Hey, Shonan Tru, bonochi, bonochi. Welkom, bon minister ku nos aki riba entrevista ku. Danki ku bo ta sigui nos, danki ku nos por ta den bo kas, den bo auto, na si bo ta na trabou, bo computer na trabou ei. Welkom. Un placer pa nos por ta un bes mas huntu ku bo. Awe nos ta bai tin un programa masha masha special mes conversando cu Albert Wiels. Awe mi cu Wiels a conversa un poco riba con Corsou a lanta awe despues di e situacion djayera, pero tambe proyecta un poco riba kico por spera y kico por ta a te hasta of ken por ta a lubida riba dje durante di e conferencia di prensa djayera. Mi ta kere hopi kos a wòrdu bisá ayera, pero hopi kos ku tin ku wòrdu bisá ainda. Anto esei sigur nos lo ke enfoká un poko riba dje. Na mi gradisí koleganan Angel i tambe e team di Spectrum pa programa nan djayera. Angel sigur un programa sumamente interesante, Once a Cop, Always a Cop, kaminda ke ta honra su mes eks koleganan. Hopi di nan ta pensionadonan polis ku el a traha kuné i e ta bin ku nan dilanti. I awor di ke ta buskando tambe pensionado di brandweer, pensionadonan di servisio di ambulans, SEMS bai mas promé na ei, Rode Kruis, djis inbox Angel òf inbox nos, anto nos ta regla esakinan di forma ku nos por keda pone den publisidat i kòmbersá ku nos hendenan ku sigur a nifiká hopi pa nos pais. Ma mira ke t'ei kolega Henry ta esun ku ta bai join mi awe nochi. Henry, kon ta ku bo? Javier su bon nochi, un bon tardi na Kòrsou na nos hendenan den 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 lockdown un bes aki. Nos t'ei Javier, nos t'ei, nos t'ei en bèrdat ayer tabatin rueda di prensa. Ya, e mensahe di mas klaro, mas klarito tabata ieder voor zich, no? Tur hende mester zòrg pa nan pa nan veiligheid Javier, pasobra mi ta kere Gobièrnu tin un tarea di fasilitá. E fasilitashon a demostrá ayera ku nan ta bai nan a schuif e e ora di lockdown. Pero kada hende mester kuida nan mes, hermano. Meskos ku akinan nos tin hopi kai den dje kaba. Kada ken mester zòrg pa nan pa nan pa nan famia i pa nan mes. I si kada ken kuida nan mes, mi ta kere nos ta un stap verder. Sí, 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 ta sigur. Aba volge yera um, Angel? Angie, ba volge programa di Angel Ah, yera? sí, ah, maar kijk, die Angel was No, no, spantando. no. No, No, sí, ma volge, ma volge. Um, loke ku, loke ku ma een tiki frappant, ta ku um, wak nos tur sa e kosnan ku a pasa, nos bisa tres siman pasá, bin ariba. Tur e, e, e festividadnan ku ta tene nan ka bini huntu. Anto ami a haña straño ku djaluna ta tene un rede di prensa pa dos dia despues bolbe bin bek atrobe. Sí, correcto. Rede di prensa, E sí. pida kos i maya, wak bo ta, no ku bo ta perde kredibilidat so, pero hendenan no ta Konfia mas hopi e ora ei den loke bo ta trese dilanti. Paso en bèrdat ami ta kere ku e tim tras di di pek, mi tin sigur ku nan lo konsegui e fecha luna ku manera e e curve ta bai ei, mester a grijpen en fecha luna, Javier. Sí. Ya, kiko ta e motibu? El a bisa no laga e rabia, anto ya, el a rabia tòg ayera i tòg bin ku otro medidanan. Ku mi ta haña nèt un tiki lat, pero ya, mihó lat ku nunka. Bo sa, bo sa ki ta hopi importante anto ami a sinti falta di dje, no mi ta keda straño, mi sa ken ta ta trae kos aki pa pek, ta mi pensamentu no. No ta e pueblo eifonan a hasi eskoho pa a keda habrí, pa a duna warschuwing. Ta gobièrnu di Kòrsou a hasi eskoho pa keda abrí. Nan a bisa nan ta skohe pa ekonomia keda drei. Ekonomia, sí. Nan a buska balansa, sí. Sí, korekto. Anto e ora ei ami ta haña ku e promé ku tin ku wòrdu op het matje geroepen ta gobièrnu di Kòrsou. I no e pueblo tin ku bolbe tende ku nos no a komportá nos mes bon, nos no a dit, nos no a dat. No, nos no a tuma e desishon korekto. Korekto, sí. Esei mi a sinti falta di dje. Pero, pero mi, mi tin ku bisa sí, um, pasobra ora un kos ta bon, bo tin ku bisa, Maya peka yera hopi spontaan, hopi, hopi down to earth, dunando su mensahe, aunke un tiki laat, pero mañana hopi convincente. Bo sa tin dia, ta tin bianan ku mi ta tin tiki problema pa e manera ke ta trese su mensahe, pero ayer el a trese clarito. I bo sa Javier, laga mi pone asina aki. Mi no ta tuma nos primer minister malu, paso aki na Hulanda. Awe mes bo kabi mira kuantu um, um, menasa tin kontra meneer De Jong. Sí, O sí, di, sí, sí. di, di, di dal sera, kada bes tuma desishon. Ke men, Sí. wa, e, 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 e corona ki a kue nos tur fe base i tene nos por realisá. Bo mira tur loke ta bakuna, no bakuna. Nos a realisá ku nos ta den un, un esfera ku nos no por kontrolá. Bo a komprendé? Anto, Mhm. mi ta komprendé tin bia uh, fayonan por eksistí. Bon, desishonnan por wòrdu tumá laat. Pero, un kos sí mi tin ku remarká, mi ta kòrda e gabinete anterior, mi ta haña ku Easy tabata tin ègt touwtjes in handen. Anto awor aki mi ta kere Easy ta wòrdu hopi overruled. Esei ta mi gevoel. Kisas Ja. ta kos mes mi ta mira, pero mi ta kere den e gabinete aki, Pik ta, of Pik, sorry, minister president ta, ta, ta wak hopi riba e ekonomia, anto mi ta komprendé, anto ta buska un balansa einan. Mhm. Ban wak, ban wak kiko nos invitado tin di bisa di e um, di e situacion aki. Ban saluda nos invitado ku ta Albert Villasabe. Albert, kon ta? Javier, un saludo pa bo, un, un saludo pa mi amigo Kidan, Henry. Pa mi, Saludo, Albert Luis. Pa mi ta un placer di ta hunto ku bosan den e análisis aki, pasobra mi ta kere e ta sumamente importante den momentonan aki pa nos por evaluá henter e desaroyo rondó no solamente di Covid, di gobernashon, di situashon di pais i tambe e kos mas importante, nos situashon síviko, nos manera kon nos ta atendé ku kos. Ku otro. Sí. Sí. Sí, hopi importante e kos ta. Hombre. Manera kos ku tur kos ta wòrdu atendé mesun manera. Sí. Anto segun ami tin kos ku mester tin un otro balansa den dje, pero ya. Esei ta mi, esei ta mi pensamentu. Albert, nan O sea, puntra gobierno bo bai ku kambio di aña. Bon, kambio di aña bai trankil, manera semper. Mi ta tin un pagara bieu ei, ma tir'é den kurá. E tin un 2018 mi ta tene wardá. Mi semper a saka tur pone nan, ainda tin un par di bounan ku mi no a tira. Pero nos a selebr'é mi ke men trankil, sin masha bay tanto haciendo e oracion pa e pais aki pasobra pais mester di masha hopi oracion mes. Bo sa ki a hala mi atencion? Ami a cuminsa pensa cu na Corsou no, tur hende bay biba na haltu, pasobra tur video cu mi a mira tabata di haltura, bo ta mira con bunita Corsou ta, tur no color ora dje a bati. Tur e vuurwerk ku ta tira. E mi sa, mi no sa kon nan hasi kos si, pero hopi video mi a wak, kaminda bo ta mira paisahenan anto ku vuurwerk ta bai altu. Mi sa ku ta tur hende a manda nan kas dos piso den e tempu djawo aki. Bon, ami ta biba riba seru, anto akinanan bo tin un bista masha amplio mes riba Santa Maria, di otro un banda, Santa Rosa, di otro un banda, Brievengat, Blije Bou. E aña aki no ta tin e vuurwerk ku nos a kustumá di dje. Pasobra normal e vuurwerk ta kuminsá for dia bintinuebe na ei i bai kaba te dia dos, tres. E aña aki ta dia 31 a tira algu, anto no ta masha laga nos bisa di kanta makamba, pero echo ta ku e tradishon a keda. Nos a tira vuurwerk, nos a deseá otro bon aña. A sabiendas ku nos sa ku tin un nubia hopi skur kologando riba nos kabes i ku si nos no hasi nada ta mas skur so e ta bira. Ey, Albert, bo sa, bo sa, hopi bia nos ta, nos ta mira e kosnan e momento, pero si nos realisá hopi mas promé tin un kuminsamentu i kos ta mira redondá den e e e loke ku ta pasando. Mi a mira den kabamento ai un par di video di par di mucha muhé ke bringa para sunu. Anto bo sa mi ta sinti ku norma i balor den nos pais ta hopi ver te zoeken. Pero esei no sabi basta aña kaba so bo mira barionan, pobresa, situashonnan ku tin. Anto nos ta lubidá ku hopi di e kosnan ei ta sla dor den nos institutonan tambe. Mira kuerpo polisial, ki tipo di polis bo ta yabo. Mira e otro e otro institutonan. Ki dia nos ta realisá, he, pa rumannan, het is niet kwart voor twaalf, het is kwart over twaalf. Ki dia nos ta realisá e kos ei? Harry, bo sa, loke ta pasa ta masha fafelu den sentido di ku dado momento bo tin ku sali for e punto di bista ku Tur loke ku nos tin den nos komunidat ta refleho di e komunidat. Kmé nos meneer di skolnan, nos polis, nos verpleegkundigenan ta refleho di e komunidat. Kiko ta pasa ku e refleho di e komunidat? Pa añanan largu gobièrnunan di turno a neglishá e parti di edukashon pasobra un pueblo mal eduká ta fásil pa bo por Influenshá. Influenshá i tambe laga nos bisa afektá i ku ta stroba abo, no stroba no, ku ta permití bo sigui manehá robes. Manera un dicho merikano ta bisa ku un pueblo bon eduká ta e enemigu mortal di un gobièrnu korupto. Ke mende mas bobo bo tene e pueblo, mas fásil bo por goberná. I nos a mira esei den diferente elekshon. Mi ta papiando awor aki foi 1954, kaminda ku Efraim Jonker su gobièrnu a manehá te na 58. Manera boso tur sa, Dòkter Da Costa Gomez ku tabata e predesesor di e statut a hasi tur e trabou, pero esun ku a bai tum'é tabata Efraim Jonker. Efraim Jonker, si, si. Djeinan nos a sigui bin ariba Nos a yega na aña 2006-nuebe ku tabata tin un elekshon pa motibu ku ta tin un 30 mei na mei. E mesun gobièrnu ku tabata sentá pa gobièrnu di demokrat e tempu ei, e mes a gana elekshon. E no a sinta pasobra e ta di miedu, pero e mes a gana elekshon. Nos a bai bèk na aña 1983, 84, kaminda señora Maria Liberia Peters konsientemente di e situashon ku tabata tin a bin ku un krisisheffing, anto dado momentu Partido di doktor, doktor no, Don Martina a bin ku henter un asuntu di ku si nan gana elekshon nan ta kita e crisisheffing. Nos ta bin ariba, nos ta yega na aña 94, despues di referendum ku partido para lanta ku un speransa nobo pa unifiká Antias, bla bla bla, tur hende, anyhow, bla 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 bla. Para a rigi di 1994 te ku 2010, na 2010 nan haña ocho asiento, pero nan no a goberná, i despues a sigui bai ariba te ku nos yega mira nos ta aki. Loke mi trata di splika ta, si bo ke edifiká un pais, si bo ke pa un pais yega na e nivel, yega na e nivel kaminda ku e pueblo por komprondé ki ta pasa rondó di dje, Aseptá loke ta pasa rond di dje i trese kambio den loke ta pasa rondó di dje, bo tin ku eduká e pueblo. Anto si bo no hasi esei, eigenlijk bo ta mesun kos ku tur sobrá, pasobra bo no a trese nun kambio. Den e kaso di awor aki, nos ta papiando di un gobièrnu di señor Gilmar Pik Pisas ku nan mes no a verwagt ku nan lo haña nuebe asiento, pero manera nos tur sa con e eleccion a bay, cu loke ta trata e partido chikitonan cu a bay eleccion, cu a perde, cu a pone cu e restzetelan a bay cay, tanto pa Partido Nacional dos y tambe cuater pa Partido ta. Esakinan a pone cu dado momento nos haña un spectrum nobo den politica cu nan mes no tabata prepara p'e. Ke men, atrobe no, mi por hunga futbol contra Henry cu Javier. Mi tin un team mi tras. Pero e team mi no ta prepará pa, mi ta, e ta prepará pa Henry ku Javier, pero e no ta prepará pa Henry, Javier, Johnny ku Prieto ku tur esnan ku ta bin. Anto awor aki nos ta pará dilanti di un team masha pisá mes ku ke no ke mira un gobièrnu di un hòmber pretu ku barba blanku ku pretu. Nan no ke mira un gobièrnu di e grupo ku ke Nan a bisa drecha e kondishon sosial di e komunidat un tiki mas. Nan no ke mira un gobièrnu ku dado momentu su pensamentu ta pa igualdat den nos komunidat. No, nan ke mira un gobièrnu ku ta un gobièrnu ku ta di establishment, ku ta sòru gruponan di poder Anto sobra. Awo, awo Albert i nan wak. Mi ta, mi ta comprende bo e pensamentu aki i mi ta, mi ta mirele. Pero bo a bisa anteriormente e parti di educacion. Bo no ta kere cu e dos partidonan aki den gobernacion, nan fayo tambe ta ku edukashon pasobra nan no a eduká nan hendenan promé ku nan a bai elekshon ku nan. Konsekuentemente ta Jan Piet Key, awor aki tin parlamentario ta yama nan mes junior parlamentario, no kon ta junior e palabra ta ta, nan ta nan ta ondergeschikte di esnan ku mas eksperensia. Anto. Den den frakshon di MFK. Nan mi bisa mi ku no. Pa mi saka app laga nan mira. Nan ta nan ta konsiderá ku tin algun di nan ku tin eksperensia, nan ta riba nan, to tin otro ku a ibou ku nan ta keda ketu pa nan por siña e trabou. Den vèlt no, un ta kaminda kaminda ku e stasio si, ora bo ta stagiaire, pero no ora bo ta kobra salaris di un trahadó. Pero sterker nog, si mi por agregá algu erbij, bo ta haña e impreshon, ora bo impreshon, mi ke bo no e tuma mi na mano, ku hopi hende a vota MFK, paso um, GB Sanchez ke bon poko DNA, paso um, e motibo di arogansia di par kuman, ku a kaba ku e pais, esei nos tur a aseptá i nos a bis'é den programa aki mil i un bia, pero bai un grupo grandi ku a vota MFK ku a pensa si nos vota MFK lo ta otro, lo ta Carlos es losjes, nos por keda fiesta, nos por keda goza, ta pek nos ta vota, tur kos lo bai fácil. E meeting. Pasobra ora pe kada bes bin ke ke nos bisa bin ku ku medidanan strak, bo ta mira mes ora nan ka vota pe ta ringa. Anto ora mi ta bisa e ora ei, um, nan lo a pensa kisas ku ta ku ta kos nos bisa pa loko lo tin si nan vota pe. Tambe impreshon e maya. Mi sa kita bo impreshon abo. Bo sa, um, mi tabata sintá den WTC na momento ku e resultadonan ta sali, mi tabata transmitiendo pa radio. Sí, sí. I dado momento, um, den e promé urnanan ku tabata sali, bo sa bo ta tin manera un balansa. Despues e kos a kue un direkshon di ke men di inkreibel. I ami tabata hari, mes ku mi ta hari awoki, dikon? Pasobra manera Andy ta bisa, hopi hende ke men di, ok, arogansia, nos no ta aprobá esei, nos ke un pais un tiki mas abrí, mi tambe ke konta den totalidat, mi ta bai pa un kambio, anto nan a bai pa e kambio ku yama, den e kaso aki, MFK i Partido Nashonal. Kòrda bon, Partido Nashonal a resusitá, no? Ke men di, di sero asiento, el a resusitá, bai para na kuater asiento ku pa nan tambe, pasobra mi ta tin nan pará na tres, pero pa nan tambe tabata un sorpresa. Pero biniendo bèk, e mayoria di e komunidat, den su afan pa lucha pa sobreviví, pa trese pan, pa pa kuminda pa kas, pa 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 hiba yu skol, pa sòru pa paña, nan mente no ta basá riba e desaroyonan rondó di nan. Nan mente ta basá riba sobrevivensia. Anto ora un hende ta sobreviví, ta meskos ku un, mi no gusta kompará, pero mi tin ku hasié, Ta meskos un kachó. Bo a sali den kouchi dos dia bo no a duna e kuminda. Su meta ta pa haña kuminda pasobra e tin ku sobreviví. E ta kibra e kouchi sali pa e sobreviví. E mata ku bo a planta den kas, ku a dal den dak, e no por bai niun kaminda mas. Ke ta hasi? E ta buska lus, osea ke sali pafó. E ta buska un buraku den e bentana, e ta krusa den e bentana, e ta sali pafó pa e buska lus pa e por keda bibu. Pasobra meta di ser humano ta pa sobreviví. Anto nos problema grandi tabata ta na Kòrsou ku e kuater añanan di gobernashon di Parman no tin nada di esei. Ta un grupo di hende tabata biba bon, sobrá nan por muri numa pasobra nan hende no tin interes pa nan. Anto de dado momento nan a skohe pa e pa cambio. E, e cambio, anto e cambio. Bosa, bosa kiko e resultado aki a tipifica? El a pone mi quarterback, segun mi tabata aña 94 of 96, un biento fresco. Di Ricardo Eusebio, seguro? Si, si. E kos ei hendenan a skohe p'e den e kaso aki. Segun ami, nan a ègt bai buska pa hu, ban pa un trankilidat, pa algu nobo, algu otro. Anto al final, awor tur hende ta bisa si, ta dikon bo ta husga den seis luna so? Bo ta kere koi e koi nos por nos por husga den seis luna, Albert? Wak, ma, ma, ma bisa den mi programa djaluna ei, ami no ta bai um, duna nomber di niun minister ni parlamentario ku a sobresalí, pasobra mi ta haña e periodo ku nan a funshoná den dje tabata muchu kòrtiku pa bo por evaluá nan. Ke men pa ami. Pa ami, pa bo evaluá un gobernante bo mester di un aña plus. Dikon? Pasobra na e momento ei bo ta mira su frutanan, pasobra el a tuma desishon i bo ta mira na final tambe e resultado di desishon ku el a tuma. Ke men, kuenti yama bisa ken ta bon parlamentario, ken ta bon minister, Ami a bisa ku mi no ta hasié. Bo mi por hasié por ta den yüni, yüli, pero su manera nos tur sa e parlamento a sinta na mei, anto e gobièrnu a sinta na yüli. Ke men di dado momento e ta muchu um, kòrtiku pa bo por tuma un desishon. Pero biniendo bèk, Javier i Henry, nos problema no ta gobernashon. Polítika ta notisia, pero notisia no ta polítika. Dado momento polítikonan ta den notisia henter dia pasobra tin binti piko radio na Kòrsou ku no tin notisia. Anto nan ta bai krea notisia. Ke meni si mañan Javier a trapa un vruminga, anto no tin niun notisia, e ta bai bira notisia den nos komunidat kaminda no ta notisia. Mi ta duna bo ehèmpel, un saludo pa señor Charles Cooper ku ta kabi operá awe di su space ku el a kibra. Um, hopi hende bisa bo, ambo Charles Cooper ta e mihó minister ku tin. Charles Cooper ta e minister ku tin mas eksperensia den henter e gabinete aki. E ta Charles mas Cooper sabí. sa presis kiko tin ku sosodé, kon tin ku hasié i E sa Charles kua Cooper snar e tin ku raki, sa presis kua snar. Juist, anto e ta hasiendo e trabou manera mester ta. Nos tin manera un señora Dorothy Yanga ku tin asina tantu krítika riba dje ku algun di nan fundá, otronan no no fundá, pero e no ta un polítiko. Al kontrario, e tabata presidente di partido MFK si pa basta ratu, ke men ta supos di konosé polítika di un forma. Um, bo tin un señor Edwin, um, señor um, Bram, anto mi ta hari tur ora mi tende papi, pasobra mi konosé Tabata bon amigo di mi ruman homber defuntu. Mi ruman homber defuntu ta deci su auto den kural, den garashi tur djasabra nos ta traha huntu. E nan a conoce. Ta un guy cu su tata tambe tabata politico, manera nos tur sa. E um, ta un guy cu eigenlijk e no tin nada di perde. Contrali na e otro parlamentarionan cu tin hopi cu e perde si e gobierno aki cay. Anto e ta papia cu su curason. Anto nos ta critica un hende asina Sin wak dikon. Anto atrobe no, ku tur rèspèt pa tur parlamentario, tur e bintiunnan ku tin. Mi amigu, si bo tin manteka riba bo kabes, no sali den solo. Masha simpel e koi ta. E ta smelt bira un Nan ta p'esei hopi nan ta ketu? Ta p'esei nan ta ketu. Paso hopi kos ku ta sosodé nan tampoko no ta di akuerdo kuné. Pero nan tin ku bai meegegolven nan dikon paso dado momento despues di esei a sobra net un Hey, kos. laat me explica bo, no? Nos ta yega un beki na e punto di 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 um, vakantie ei, no? Mi ta mi ta mishi Ah, ku e bo. punto ei. Um, un beki, awo mi sa te kon leo bota papia riba dje, pasobra di mes bo ta docente, bo inko bo ku problema, si ta hopi importante pa mi No, no, bisa. no, mi, mi por papia riba dje como docente, pasobra den e caso aki um, mi no tin un restriccion pa papia, pero hecho ta asi cu mi ta haña ta funesto cu un gobierno ta dicidi riba, e docente su vacacion ta predetermina, gobierno a firmele, segun mi nan a firma sinku aña ota seis aña adelanta e vacancienan completo. Standvastig, e ta standvastig den kalender. Nan ta traha kalender ke kos a implementa den dje. Awo, bo sa cu Javier, Na e momentonan ku tin vakashon, e preisnan di ticket i hotel ta mas karu ku tur tempu, pasobra ta temporada di vakashon. Keme e dosente a predeterminá kaba ke ta bai hasi den e periodo ei. O di repente bo ta lanta un dia bisa ku na bo ta kit'é. No, mi, mi a disidí. Mi, anto e, atrobe señor Van Eyndhoorn mi ta kere si e no ta skuchando, si e no ta skuchando. Shonan bafo di e kabai ei. Di kuenti ami, ami, ami. Abo no ta nada, bo ta djis un sirbidó. Un sirbidó. Awo, awo nan mi bin bek, promé ku nos bai dip den e pida e tópiko aki, mi ke bai mas dip den dje, mi ke tuma mas tempu p'e. Bo sa ki mi ta hadi? E parlamento ku tin sintá aki no, Ta un long vakantie na bai kuné. Prome bia den historia. Nunca bo no ta yega ei. Nos a bati un presupuesto den comienso di aña, den den comienso di december, bate coi seré sin por a bai inhoudelijk den discussie ni nada pasobra bo tempo ta pasa, bo kiko ta pasa, pasa riba dje lali lali bai, keda sin publike pa colmo despues tambe, anto ba bai keiru Hulanda De sobrana a ba bai ku fakansi, bai keiru tur kaminda, awor e kita te otro siman numa nan ta kuminsa traha bek. Bo sa Javier, mi ke kita bo palabra, bo sa kiko ta, kiko pa ami ta e e problema mas grandi ku nos tin na Kòrsou, ta e forma ku nos ta wak politika. Si mi vota pa Albert Wiels, ta nifiká ku mi mira Albert Wiels ta bachi su kasá, mi no por bisa Albert Wiels nada. Pasobra mi a vota p'e, mi tin ku para su tras, mi tin ku kore su tras, pasobra kisas mañana e por duna mi yu trabou. Anto esei ta nos problema. Bo ta mira ku nan ta vota pa un partido, bo ta mira ku tin sierto kosnan ta bai un poko fèordu, no ta nèchi, no ta kita nada, kuestioná no ta nifiká ku nos ta enemigu. Kuestioná ta pa yuda otro, tende? Mi ta ranka bo rei pasobra mi ta sinti ku bo no ta bayendo bon. Anto e kos mi ta sinti falta di dje. I bo ta mira riba social media, bo ta skibi un kos um, no pa bati ni pa mata, no pa kibra, pero dis pa cuestiona, bo ta haya cierto nan ta bini sin un argumento, nan ta casi cu e buchoca, pasobra nan ta fanatico. Ke men nan no ta ni redener riba loke bo a skibi, nan ta wak blindeloos, no, ta berde nos ta, ta blauw nos ta, bo por skibi contra blauw. Anto mi ta kere di nos cambia e actitud e Albert, nos por yega mucho mas leu y nos ta haña mihó políticonan. Bo no ta kere? Um, Harry, wak, si mi ta fanátiko di sup, no? Ora sup tunga bala, si e, mi team a perde, e bala tabata mal di pom, e luz no tabata bon, e ref le fluit malu, Juist. um, e veld ta tin piedra riba dje. Um, dado momento mi ta lubida ku mi team unga malu, ta p'esei mi a perde. Fanatismo ta e kos di mas peligroso ku tin. Peligroso. No, pero, pero bo sa, bo sa ki ta un rol, Albert? Fanatismo ta pone ku nos no ta honesto ku otro. Esei ta e problema. Esei ta e kos. Paso ami, ami tur hende sa kon kritiko mi ta. Ayera meinta no mi ku Sei tabata hasi wega riba app. Masha normal, paso nos a plania entrevista pa djaluna, m'a manda bis'é dos kos, nos dos ku argumento ku otro ratu ku e hasi jogo di kos. Pero esei no ta signifiká ku mi no ta keda kritiko riba dje. Ama Riba bai skol Facebook. kuné, ta di mi bario e ta, nos a sinta den klas Meskos ku huntu. Pek, ora ku Pek echa un maina ku mi mir'é sintá den Hulanda Ginana, mi ta app e no sta di un ratu. Mm, Esei mester no ta acuerdo. kita kos di hasi kos robes tambe mi ta bis'é. Por ehèmpel, dame kohe un ehèmpel. E sigur, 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 sigur ku Pek ta bisa ei. Bo dje para ke tin dos rueda di prensa ke no ta bisand'e? Sí, claro. Puntr'é, ami si a kuer den riba dje. Anto fásil riba app gewoon bisa, ey, tal kos, tal kos bo tin ku hasi. Simpel. Bon, mi tin basta dia sin tende di Pek, um, pero um, mi amiga ta, e ta keda mi amigo tambe, anto anke mi sa ku su tempu ta por ta short, e ta keda mi amigo i ami t'ei pa mi yuda den tur sentido di palabra, pasobra dikon mi ta bisa yuda? Yudando e gobernashon no, mi ta yudando Pek, mi ta yudando pais. Juist. Yudando Algemeen belang. Algemeen belang. Juist, mi mi dando meneer C van Eindhoorn, no C3 meneer porque me mi ta yudando señor C C3 van Eindhoorn, mi ta yudando pais. Anto mi meta ta pa ami dia ku Dios yama mi pa mi bai laga un pais manera mi mayornan laga pa mi of mas mihó. Pasobra esei ta mi meta. E mester ta nos tur su meta tambe pasobra nos tin yu ku ñetu. Ke men dado momento mi meta no ta pa kibra niun hende. Anto um, pa señor Rhuggenaath por ehèmpel ku ta un gai ku m'a traha ku su tata ku su mama na refineria ku mi konosé nan hopi bon. Um, e mes mi no konosé dje bon e, pero ta hende ku m'a yega bisa den su kara na universidat. Um, m'a bis'é ku dado momento m'a tende ku bo ta bon hende pero bo tin ku proba mi esei. Dikon? Pasobra e tabata rondoná pa diabel. Yen diabel! Rondoná pa yen ladron ku diabel ku oportunista. Albert, el a asept'é den programa, den entrevista ami ku Javier, ku el a pèrdè noshon di e realidat. El a asept'é. Sí, e tin ku asept'é pasobra e ta un hende asin. Awor, si mi kritiká señor Rhuggenaath, si mi kritiká señora Zita Leito, si mi kritiká señor Charles Cooper, ken ku mi kritiká komo polítiko, no ta un krítika pa kibra bo, a lo ménos E ta pa bo sende un luz, bisa, Yeah. hey, wanto rato, shonan, um, tin un kos ku mi no a para ketu na dje, of ata, m'a lubida riba esei. Anto, dado momento, nos problema na Kòrsou ta, ora bo kritiká un hende, ta manera, por ehèmpel, m'a kritiká henter e prosedura, of prosedura, e manera ku e Hóbennan a disidí di pone fever den kaya pa mira un di nan exponentenan a sali papia yega ku no tin peso e no a bakal af tampoco el a bai kuenta mi ruman ku partido ke men ta hendenan ku no tin peso pero en todo caso ken mas a critica e asunto di fever kua de 21 parlamentarionan ei a critica ponemen di fever kua di e ocho ministernan a critica ponemen so nan tin miedu Anto nos ta bibando den un komunidat kaminda hende tin miedu di represaya. Mi amigu, skucha bon Sí. ku bosan. Ama nanse kaba. Mi ta bibando. Ta nifiká ku final tin ku yega un dia pa ami i pa nos tur. Amen. Mi no Amen. tin miedu di hende. Mi mester Sí. por, mi tin un pais kaminda mi ta parti di dje. Anto mi. Mi, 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 mi komo siudadano mi tin un tarea pa eduká, informá i komuniká ku mi komunidat. Pasobra e mester di wak, si mi mira rònt no, kuantu hende tin ku ta muzik nan tin henter dia, hunga playstation, hunga games. Un hende asina no, su mente, su mente por ta funshoná? Dikon? Pasobra e ta den un den un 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 bubbel ku pa e ta seita mundu. Awor rònt di mi, pasobra si mi no ke mishi kuné ta mishi ku mi tòg, ku ta polítika. Si mi no ke mishi kuné ta mishi ku mi tòg, ku ta geopolítika, ku ta loke ta pasa rondó di nos den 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 komo isla. Si mi no ke mishi kuné ta mishi ku mi tòg, ta loke ta pasando den gobièrnu hulandes. Pasobra e tin reperkushon. Awor mi mester wak, mi ta bisa tur ora no mi sa hopi di tiki. Anto mi sa un tiki di hopi. Pasobra bo mester sa di kiko ta pasa rondó di bo pa bo por atendé. Anto mi ta bai bèk. Henry, Kòrsou tin dos problema. Unu ta edukashon i otro ta formashon. Nos hendenan no ta formá i no ta eduká. Eduká, sí. Anto esaki ta duel mi. E ta Si bo so, duel mi ta kere bo bada, si bo ta, si bo ta forma i eduká, bo, bo filtra. Nos falta Claro, di toch. filtra. Nos no tin filter. No. Nos tin Bo sa, filter. Edo, mi sa kiko tin, tin algo, bo, bo internet ta crack sin fin, oh. Mi sa, Sí, di mi sa kon. ku ta kapiano ke bo basi programa awe. Bo ta crack sin fin. Mi sa, oh, bo tambe ta tende ta crack? No atende rato rato, sí. Sí, mane bo papia, awor, e pida ki bo ta bisa di edukashon i formashon, laga mi, laga mi anunsia mesora, mi ta ke anunsia ku un, ku un flyer, mi no alkansa kabele. So nan tur, den kuadro di eduká, den kuadro di forma nos hendenan, tantu riba politica pero tambe den area social, den diferente otro area mas, mescos cu loke Nelson Pierre ta haciendo. Na mi gradici alabes yama bon bini na Albert Willis cu tambe lo bay sorge tur dia pa nos tin un podcast riba entrevista cu. Mescos cu bo ta Nelson Tur atrás di seis or na Kòrsou, 20 pasá di seis, Albert Ruiz ta kuminsá ku su podcast tur dia serka nos aki riba Entrevista ku Albert. Na mi gradisí bo inmensamente pa e konfiansa, anto mi sa sigur ku nos ta bai hopi largu ku e kos aki. Wak, Javier, bo no gradisí mi pasobra mi kulpa ta ku e rel akinan, pasobra mi pueblo, nos pueblo mester di hopi formashon, hopi edukashon i hopi informashon. Dikon? Nos tin binti piko radio na Kòrsou. Nos tin seis televishon. Bisa mi un di nan ku tin un programa kultural edukativo riba nivel pa Pakiko? edifiká e komunidat aki. Bisa mi un di nan, un di nan. Paki, pakiko nan, nan, nan ta interesá mes? Nos tin programa di um, sinta den auto, papia bagamunderia, ku hendenan ku no ta kontribuí, no ta role model, ku ta des, nos bisa des, kibra e, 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 e pensamentu den yu Kòrsou, pasobra e kos e ta leuk. Nos tin grupo di hende ku ta pensa ku farándula so ta tur kos, kaminda farándula ta importante, pasobra un hende mester por uit su mes despues ku el a traha ocho ora pa dia. Pero Músika, kultura, enseñansa, edukashon, formashon ta kosnan sumamente importante, esensial. Wak, den den edukashon òf den edifikashon di un pais, nan ta yama nation building, bo tin tres faktor sumamente importante. Unu ta religiosidat, kòrda bo, no religion, religiosidat. E otro ta enseñansa, anto e di tres ta formashon. Si bo tin e tres ingredientenan ei, anto nan ta papia hopi bia di Singapur, di di tur pais, Hapon. Sí. Mi amigu, si bo ke yega na e nivel ei, no, anto bo tin ku tuma desishonnan ekstremo. Pero nos no ke yega na e desishon ekstremo ei. Esta di kohe koruptonan sera, eliminá algun di nan, mata nan, na manera di papia, anto pa bo por yega na un pais limpi. Pero nos un pais demokratiko, esei no ta aseptabel. Echo ta, ku nos ta bibando den un momento kaminda ku e pueblo mester di hopi informa. Anto mi ta mira e tur dia. Avia dia 24, bispe Pasku tabata ultimo dia ku mi a parti pakete aña pasá. Djaluna awor lo mi sigui trobe. Anto mi a yega na un kas ku a hasi mi hopi doló. Atrobe. Atrobe. Un mama ku tabata traha a yega den un problema di salú. Su doño di trabou bis'é ku Ya, bo operá p'e próksimo seis luna aki bo no por bin traha. E mama aki tin kuater yu i e tin dos nietu di su yu ku tambe ta kria. Ke men tin shete hende den e kas. E señora p'e próksimo, ke men, skucha bon, p'e próksimo seis lunanan e no tin entrada. Pero e tin gastu si, e tin ku paga FKP, e tin ku paga um, koriente, e tin ku paga awa, e tin ku sòru pa kuminda, e tin ku sòru pa paña, anyhow. E señora ta bisa, anto, bo sa, e pakete ku mi a traha p'e tabata un pakete basta pisá ku ta bai sigur pa nan ei den kas sigur un dos pa tres siman. Sí. E señora ta bisa mi ku dado momento e yu muhé ke tin tambe a pèrdè trabou, anto el a kue dos yunan trese nan p'e. E señora ta bisa mi ku e no tabata tin 24 di desèmber, bispo di Pasku. Mi otro hende ta wak ayaka ku ham, ku pekele, ku mi sa kiko mas. E señora no ta tin nada den ask, solamente awa den ijskast. Bo. E señora Hombre. mester kumpra koriente. E ta tin sinku florin. El a bai pòmpi gasolin, kumpra sinku florin di koriente ku ta nèt pe pasa anochi, vamos bisa yega Bai Pasku ku mainta. sí. Um, hendenan tambe no sèn, pero nos ta tuma e number di Pagatino, anto nos ta kumpra 25 florin di Pagatino pa nan, i tambe nos ta kumpra 25 florin òf te ora 10 florin di kaart telefòn. Paso un mucha por bira malu, e mester por yama un hende pasobra no tin internet. Ok. Tur esaki nan a sosodé. Ayer e señora ta yama mi, yama mi danki, bla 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 bla, pero e ta bisa mi ku tur e kos nan a kaba. E ta lógiko, kòrda bo, e mucha ta tin un par di dia sin kome. Realmente el a mira e kosnan yega, e ke kome tur di un tiru. Anto ku lockdown lo wak ta pió. Sí, Nan a mi ke ta te komprondé. Bo meneer, nan ke traha pastechi, nan ke hasi kiko, nan ke nan usa tur hariña, nan hasi tur sort di kos. Mi ta komprondé. Kon pa laga? Anto, dado momento tiene ta rabia, bisa, sí, nan ta sinvergüenza. No! E pober mucha wòrdu privá hopi dia di por a kome un funchi asá na manera di papia ku su ku su magi riba dje, ku su un ta un ta kos luho, ah, un un saldinchi riba riba buskuchi. Ke men dado momento djaluna ta dia ku mi tin ku kuminsá pero awe mi tin ku bai. No ta si. Mi tin ku bai. Anto e polítiko, e gobernante, mi ta kòrda e hóbennan di Fuik, Javier, bo konosé nan bon, nan a disidí di dòrna henter e rotonda di Fuik. Nan a yama mi, di kome ambu, Meneer Wiels, bo pidi nos ku sponsor, pasobra nos tin un generator pone riba nan, pero e ko'i pa nos konta e dianan ta kuasi 150 florin. Anyhow, m'a bringa, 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 m'a logra haña un sponsor pa nan pa kubri parti di e gasoil pa e E nos bisa e rotonde ta nechi iluminá ku nan mes lusnan ku nan mes a pone. E hende ku ta pasa den auto wak e luse no ta puntra ta di unda e luse a bin of laga. E ta e kos leuk anto kaba. Un saludo pa mm Pero dado momento nos tin ku kuminsá realisá ku nada riba e lugá aki no sosodé pa motibu di polítika. E ta sosodé pa motibu di hendenan trae kortina. Mi ta papiando di deporte, mi ta papiando di kultura, mi ta papiando di músika, mi ta papiando di arte, mi ta papiando di tur kos ku ta pasa den den nos komunidat, ta pasa dor di hendenan ku ta laga hopi bia nan famia atras pa bai yuda otronan pa edifiká e pais. Anto e hendenan aki no ta haña e rekonosementu. Mi ta na bo ehèmpel. Bo ta wak Nos tin 21 parlamentario. Ma manda pa tres di nan ku e hobennan aki tin mester di algu pa paga. Niun no a kontestá mi. Ni un. Sí. Dame si como zapato marrón, hermano. Van serio, qué cosa así. Anto, lo mai wak e fa marrón, crespo. Mi ta, mi ta, mi ta purba splika hende, no? Ku atrobe no kere den e politico pa Juist. soluciona bo problema. Juist. Kere den bo mes y bo hendenan. Pero, pero Albert, e politico mes tin yendo lei cabes di su mes pa soluciona hopi bia. Pasobra nan ta rondona pa hendenan, mi ke usa e palabra, pero ta un par di vampiro, ami ta yama nan garrapatas. Bo sa ki ta garrapata? Carpata. Ku ora bo tin sanger, nan ta pega riba bo, chupa bo sanger, anto ora bo no tin sanger, eh, mi ta kòrda, un saludo pa señor Charles Cooper. Sa sco preki bisa mi bia di come homber over mi ta diputado, telefon ta ring tur dia. Te cansa un. Ma bafa diputado hey, telefon ta riba kashi mi di come señora wak e telefon ta sende pa mi. Wak e telefon ta sende pasobra no ta ring, boso nan te mester bon mas. Mas. Sa. Menki ta bisa koi tur ora. Anto nos tin ku realisá e koi, un saludo pa Menki tambe. Nos tin ku realisá no ku hende, anto mama ke mei ku mi tata komo polis. Tur dia ta yende na kas, so nan tin mester un hende pa yuda nan ku verbal, ku kiko, ku nan. Mi tata ba ku penshon, dura nan a bira menos. Yo. Nan ta bira nul, anto riba ta muri bo so. Ok, ma Albert Wiels, laga nos bai bek un ratu, um, kuminsament di aña. Na momento ku kampaña na kuminsá, um, nos no ta nan, nan no ta nos, ta pueblo su beurt. No, pero bo sa, bo sa kiko, bo sa kiko ta doló, pasobra bo ta kontando sierto kosnan ku ta kosnan realidat di nos pais. Bo ta kontando un parti chikitu. Pasobra no lubidá, nos ta papiando di un sosiedat ku tin hopi bèrgwensa. Dus no tur hende ta sali bin, bin pidi yudansa. Pero bo ta kere a yega momento bo no stop ku e parti emoshonal, zeker tijdens di kampaña, di um, ofresé i primintí hopi kos ku nos sa di antemano ku nos no por kumpli. Bo ta kere a yega momento bo no stop ku e kos ya, Albert Luis? No, no ta stop. Dikon no ta stop? Pasobra manera mi a bisa kaba for e kuminsamentu, mas menos eduká un pueblo ta, mas fásil e gobièrnu por goberné. Sí. Kende nan ta hasi Manipulé uso mas di e fásil. bobedat, e inkredibilidat di e persona pa nan por logra nan meta. Mi ta duna bo ehèmpel, no? Na Kòrsou nos tin kuater VWO, havo na Kòrsou. I nos tin un dies piko VSBO. Si nos ke subi nos nivel, e mester na e kontrali, to? Nos mester tin manera un dies piko VSBO, un VWO havo i un kuater VSBO. Juist. Bo a tende esei sosodé nunka? Bo a tende mene papia di dje? Ku otro palabra, bo ta bisando lokual ku ami tin, mi ta bisa basta tempu, nos no ta interesá pa subi nada. No. Nos ta ser bewust. Bewust nos ta bezig ta ser. Wak, mas e gai kore brommer square, sin helm bisti, muchu muhé, chan chan asina grandi sintá riba brommer patras, um, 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 tin un amigo, e T-string ta sali patras, e, e muchu muhé mester wak e gai su kara kaminda, no ta bisti helm, pasobra e mester sa ta kende e brommer. Uh, uh, mama, e, um, mi amigo tin buska mi ki rato ku nos bai dal rondje, ah, e gai tin mi bitch, uh, e muchu, uh, subi riba brommer, nan ta kore basilá, e gai yong, ku um, ta wak e videoclipnan na televishon amerikano, ku ye muchu mede den zwempak, body te aya, ta balia rond e guy rapper, kio kio. E, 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 e kosnan ei ta kumini e politiko. E kosnan ei ta kumini e grupo di establishment. Bo ripará ku tabata tin konseshon, ora un gobierno, nos bisa, a kita e moratorium ku tabata tin riba telekomunikashon, nan a habiel e bek. Sí. De berdad? Tres kompania a skibi nomber. E tres kompanianan ei niun ta di Yu Kòrsou. Pasobra Yu Kòrsou no ta sa mes ku nan kita moratorio pa habri e konseshon di nobo. Bo ta sigui mi? Ke men e grupo di poder efo, pasobra nan sa ku ta hopi plaka tin e koki. E grupo di poder efo ta tene hende bobo, tene bobo, anto pa mi por manipul'é manera mi ta bon. Mi ta Pero nan bo sa ku ki ta tristu? Bo sa ki ta tristu? E hende, e, of e, e, e gobierno ku nos a skohe p'e aki, nos a konsider'é anteriormente komo e partidonan ku ta wak, ku ta wak i papia juist na nòmber di e hende di ménos. Segun ami ta hei, tur hende a kere. Na E grupo holandés aki tin un lo kos bai ku yama sali na tin un kos benefisio, komo di? no, na holandés tin un kos ku yama verleden tijd, pasado den papiamentu. Anto den pasado Tur hende papia tur sort di kos, brother. Sí. Ora nan a sinta riba e stoel, ey, bo sa kiko significa parkeer bo auto, e, e, e bewaker bisa bo parkeer kinan, ta bo lugar y ta, bo ta No, bo baha. sa, bo sa, na, kuminsé, kuminsé mas mihó. Bo sa ki significa bo ta bai den bo negoshi privá meinta ocho or, anto dies or bo ta kòrda ku an, mi Mi tin ta ku bai trabaho. parlamentario, mi tin ku bai Staten, dus mi ta Sí. kore yega haña mi parkeerplaats ke bewaker ta bisa Sí. warda pa bo. Warda pa bo, anto bo ta baha ku bo sapato maron lombrá nèchi ku no tin ni stòf riba dje, so bon kana. Bo fa ke hèspu bunita, ke tas, ah, e, e, e Anto, guayabera. lo bo vota, lo bo vota kontra yu minister? Hamas. Bo ta komo Bo ke sinta 4 aña, bo ke sinta 40 aña. Ta dikon bo ta kere e partidonan ku no a haña asiento sufisiente pa por goberná ta bringando pa haña? Pasobra nan a sinti dushi durante kuater aña den koki nan ta woki nan ta den problema. Chauffeur, auto glas pretu, bodyguard ta bula ba, gainan ku chincha ku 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 flecha ku mi sa kiko mas. Mi ke men gainan body te haya kla pa defende bo. Auto sende ku airco henter anochi ku mi bo ta para na un snack dal beter. Mi amigu, kere mi, ta kos serio e koki ta. Ora hende sinti dushi di e kos aki, nan no ke pèrdí pa nada di mundu. Pero atrobe, ken ta sali perhudiká for esaki? E pueblo, magina. E pueblo. Anto, Javier, ku tur rèspèt pa tur, tur polítiko. Mi tin apresio pa hopi di nan, pasobra mi konosé hopi di nan, ta hendenan ku a sali for di nada i ku supuestamente ta komprondé loke ku nos ta papiando, supuestamente. Pero pa nan trese kambio, nan tin ku bai kontra di e forsanan ku tin den nan mes partido. Anto permití mi, no? Ku tur rèspèt pa abo i Henry, permití mi evaluá MFK un ratu, mi por? Dal bai, ta pensei bo tei. Ok. Sí, pero mi ku bos yere na mi bisa bo ku um, den e kaso ki Gefmin Carlos Manuel ta manda bisa ku Albert komuniká ku mi, mi ta willing pa yuda señora um, ku algo pa pasa luna. Anto ma mira tambe mas aki bou nan Tem un señora Nona tambe pa mi nei. di Nona Dorsenat Dorsenat, sí. 6 8 4 33 6 1 tambe ta Ok. dispuesto na duna un man. Mi ta wak nan, mi ta wak e numbernan ki rato, anto lo mi tuma kontakto na pasobra um, mi tin un par di kolega i amigunan 6 ku 8 ta 4 sòru pa 33 nos 6 tin 1. tur siman um, paketenan pa nos por entregá. Pasobra wak e problema no ta e e pakete, e problema ta e begeleiding, no? Kon bo ta, kon bo ta um, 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 yuda e hende ei pa pasa e periodo. Anto, den mi programa, djaluna ei, m'a mishi ku un punto, um, promé ku mi bai na e parti MFK, Javier, pasobra mi tin ku mishi ku esaki. Um, m'a mishi ku e parti di desaroyo di deporte. Anto, um, mi a manda pa, hopi hende a pidi, i m'a manda pa nan ku um, vamos bisa, organisashonnan mundial ku tin den e region i tambe Europa i Merka, Canada, kaminda muchanan ku ta hasi sierto deporte ku ta riba nivel por bai hasi un sport test. Mi sa boso ta kòrda ku ei. Un sport test, nan ta laga bo hasi tur tipo di deporte, nan ta wak bo estatura, bo muskulatura, bo fisonomia, tur kos. Nan ta rekomendá bo kua sport bo ta mas mihó p'e. Si bo ta un sesenta, bo no ta por konga basket, no mi sa wak nan ta koin ta bai. Ke men, bo sa kon men? Anto, Maya mas ku shen piko petishon pa manda, anto pa manda pa nan tur. Anto hopi mucha a skrijf in i tin dos mucha ku ta bai otro siman Canada bai try out. Wow. Dos, Wow. den, den un, nan siman djaluna ei, awe ta djabièrnè. Ya tin dos mucha ku a haña chèns pa bai Canada ku tur kos pagá. pa bai try out ayanan na Canada. Ku tur kos pagá. Ke men ticket, hotel, estadia, ku tur kos. Wow. Pa nan bai try out. Anto ora mi ke bin back riba MFK. Señor Gilmar Pek Pisa, señor Sevenijn Doren, señor Dorothy, a mi stima tur hende. Bo no por trese cambio ku esunnan ku a kousa e problema. Wow, a bai diep ei. Bo a drenta den un gobièrnu, bo a aseptá hendenan ku a kousa e problema komo bo medewerkernan. Un minister ta atendé ku beleid, beleidsvoering. Uitvoering van. Albert, warda, warda. Albert, warda. Un hende por graba e kos aki pa save en doorn pa mi? Kuminsá di nobo. Oké. Ministernan di MFK i di na Partido Nacional tambe. Bo no por drenta un gobierno ku medewerkernan ku a kousa un problema, ku ta un menasa pa abo su eksistensia, anto kere ku bo por logra trese kambionan ku bo ke. Mi ta para ketu ratu pa nan por digerí loke mi a bisa. Pa bo trese kambionan ku bo ke, Bo mester tin e hendenan ku bo ke, n'e lugá ku bo ke, n'e momento ku bo ke pa hasi loke ku bo ke. Claro, tin rugdekking. Nos problema ta nos a drenta MFK atrobe sorpresa, nuebe asiento, kon nos ta bai hasi? Ok, ban, ban, ban. No! Bo a drenta gobernashon ku un grupo di hende ku ta para einan pa skibi kon robes pa bo, pa na bo mal konseho, ah, pa pasa bo un fastball den e e e e konan ku bo ta firma einan ke ei bou ei, bo ta firma sin sa. Anto esaki ta e downfall, si nan no drecha esaki, e ta bira e downfall di partido MFK ku hamas i nunka nan lo rekuperá fe dje. Ken si nan no trese kambio awor aki den loke nan tin komo medewerkers, ku loke ku nan tin komo, laga nos bisa konseheronan, anto un saludo pa señor Javier Silvania, mi sa ke ta skucha unda e ta, kaminda e ta awor, un saludo p'e, e si a trese un otro dimenshon den e kos. E ta bisa, oh sorry, m'a drenta, bo sa pone mi kinan? Mi ta bin ku mi hendenan pa hasi e kos ku mi ke pa wòrdu hasi. Ta p'esei e ta e resultado tòg. Sí. Awo, den enseñansa, no, tin un cantidad di spiritu. Bo mira nan cana ta lasta ta lasta pia, pasobra nan tin 80 aña ta hasi e mesun cos. Sin resultado. Sí. Einstein ta bisa bo, definicion di insanity ta hasi e mesun cos sperando resultado diferente. Anto, dado momento te mesun hende na ta conseha e mesun minister, bo ta comprende como ta dal kibra? Ok, esey ta e parti di gobernashon. Awor ta bin e parti sosial, Javier. Javier, nos tin tres bario na Kòrsou, nos tin bintishete bario, di kual tres di nan ta mal lubidá. E tresnan ta ei ta Kuralspèg, Brievengat i Seri Papaya. Ja. E tres barionan mal lubidá. Tin mas bario lubidá, pero e tresnan mal lubidá. Awor mi a bisa na kuminsamentu ku dado momento bo tin ku wak masha bon, pasobra dado momento hende tin un problema pa laga nos bisa kup ku loke tin rondó di dje. E ta kuminsá kere ku loke ta rondó di dje ta e realidat, kaminda e realidat ta muchu mas grandi. Sí, sí. Hendenan ke keda muchu tantu tempu den e situashon ku nan ta kere ku esei ta realidat. Esei ta, esei ta normal. Esei ta nan, nan normal, si. Ke men, Sí. anto ora bo bisa nan un otro normal, mi ta duna bo ehèmpel. E yu di e señora ei ta bai krese ku un tio ku ta biba, dis ku un ehèmpel, den Sun Valley. Despues un siman e ta puntra tio, dikon bo ta bati bo kasá? Pasobra ku e ta normal tòg. Dikon bo ta bati? Bo sa ta trata otro masha dushi meta, ke kos straño? Sí. Despues un par di bia ke bai, e ta kuminsá mira ku no, ta esei ta normal, no, esaya no ta normal. Anto e ta bai rebeldia. E tres barionan ei ta na mi kurason. Anto mi ta hasi máksimo, lo máksimo ku mi por pa mi por yuda e barionan dikon, pasobra e hendenan aki nan mester sali for di e spectrum robes ei. Nan mester kon habri, habri mira ku mundu no ta e, e, e situacion di e bisiña ku ta toka muziek duru, esun ku ta square auto. No, e ta, e ta mucho mas amplio. Anto e yu ku nan tin ei mester haña oportunidat pa yega na su máximo. Awor nos tin un otro problema hunto ku esei, Ku tur hende ta sinta wara gobierno ta ese cambio pa nan. Ay, mi Dios. Ay, mi E Dios. gobierno no por trece cambio ni pa Pa mes. niun hende, pa ni pa E nan por trece mes. cambio pa niun hende. E cambio mester cuminsa cerca abo. Ah, bo, Sí. sigur. Abo tin cu pone pia abou bisa, ta bata mes cu hende cu ta huma sigaria. Ami tabata huma sigaria, oca mi ta huma Icos. Bo tin cu tuma decision un dia, ey, tene ki basta. Basta. Awo, no, mi ke bai bah'é tiki tiki. Tambe por, pero bo mester un meta si. Awo, dado momento na Kòrsou, um, mi ta na bo ehèmpel, Javier. Mi ta duna un hende 50 florin. 25 florin mester ta pa paga tinu, 25 florin pa un kars telefòn. E ta bai, e ta kumpra un bòt di ròm, E ta kumpra un sate ku batata, su di basta dia sin dal un sate ku batata. El a topa dos bròder den, el a manda nan kada un serbes, el a bin kas ku dies florin. Sin e karchi telefòn, sin e paga tinu. Sin e paga tinu. Mi por rabia kuné? No! Pasobra e tin hopi dia ku e gana ta mand'é serbes ku e no por manda nan un. Manda nan bèk, si. Anto ora e kumpra e sate ku batata, anto nan ta bis'é bo bo tin plaka anto? No, nan ta bis'é, e kos ta bon. Anto e ta sinti e hende un ratu, un ratu. Sí. A pesar que sa ki e consecuencia despues de esei ta. Awo, mi ta kòrda mi ruman defuntu, permití mi un ratu pa mi splika e koki. Den punda nos ta pará dilanti di parlamento, anto un señora pidié ku e por yud'é. E Helmin di ku mi, Oh, bo tin sèn? Mi di ku mi tin shen florin. E di, Ok, e ta tin dos shen. E duna e señora tres shen florin. E di ku e señora tin un supermerkado den adilanti plaza bieu, bai bo kumpra kos pa bo famia. El a bai kasino kuné? No, no, e señora bai, ke do yunan. E di ku mi, Oh, bo warda un ratu. Aden un ora despues señora drei, drenta den den e fast food restaurant ku tin dilanti parlamento ei. Sí, sí, sí. Ke dos yunan. E di ku mi, Mira, e señora aki no, ta tin lunas ta bisa e muchanan ke no por kumpra e galiña pa nan. Awor nan ta bisa, mama ta bo dia sèn. Ah, bon bo mester por kumpra e galiña, e por ninga nan. Paso, ora bo pa lunas largu, e no ta tin moda. Awor e mucha ta mira ke la e sèn, e mucha ta bisa, mama, no, ba, ban serio. Mi ke men, nan nos kome mas ke un ala o un kok. Bo mane, anto, nos ta para ketu, nos ta kritiká e hende, Pero despues tantu luna no. Javier, ta meskos ku bo auto. Despues tantu luna ke la kore no. Bo tin ku service. Pasobra si bo no service no ta kore mesun dushi ke ta kore promé tòg. Promé, si. Awor ora e mucha kabi kome e kos ei, bo sa kon bon e mucha ta sintié. Anto por ta e ta keda dos luna sin pidi trobe pasobra el a satisfasé su set. Pero e mama a gasta 50 florin un ratu. Ku e por a kumpra hariña, ku galiña, ku kiko ku e por a trae. Pero koita e parti, e parti humano e ta, pero nos, nos ta kla pa, pa krea e stempel, mustra e dede ku tur esena. Awo, ban, ban riba e famoso vakansi di dosentenan ei. Ami manera yo di prensa tabata den ayera, M'a scoge pa mi duna sosten n'e gobierno dor di traha un flyer, m'a mand'e bo tambe, Albert, di e dies dianan cu PK pidi ey. Sí. Di bo sa ki ta pasa, ban E time duna out. sosten. E time out, sí. Pasobra mi ta kere esaki ta locual como medio nos tin cu haci. Pero mi tabata trahando e flyer y na un app a drenta, pap! Sindicato Dun a cuminsa na bisa caba cu no a reuni cu nan riba e riba e topico aki. Awor, n'e momente mi di ok, mi tin cu publike, pero dje mes m'a pensa, e e Marbella duna espacio p'e cos cana, pero ora m'a sinta pensa, bon, mi por comprende Marbella su dolor. Mi por comprende su dolor, pasobra manera bo a cuminsa bisa awor ati, e vakantie di docente ya ta planea, e ta planifica. Anto awor ki nos corte asina aki, e ta, e ta, e ta bira facil segun mi. No, pero no solamente corta, wak. Ora bo ta deal ku hende, no? Nan tin un kos ku yama um, kombersashon. Kombersashon ta nifiká ku nos dos ta bai kombersá, un diálogo entre ami ku bo. Kiko ta e mihó kos ku bo ta kere ku nos por hasi? No imponé. Anto nos a realisá e último añanan aki di tabata downfall di partido par y man tambe. E arogancia di toma decision sin puntra nuene nada. Anto si bosnan ke goberna di un otro forma, cuminsa na puntra e veld. Ah, anto atrobe un saludo pa ma, señora Marbella Felipe, un saludo pa pa señor Leo Plantain, pa pa pa, pa tur hendenan den sindicato di enseñanza. Señor Lucas di di STBO. Ban sinta, ban wak kon nos por sali afó kaminda ku e ta kumbiní tur hende. Andy, bo ta será. Sí. No kuente ku ami, ami, ami. Ma lanta sinku ora di mardugá, ma ami no ta konta. Pero, pero, Albert, Abli? bo tin, bo tin tur rason. Pero bo sa kiko mi ta ya, mi ta ya jammer tambe, um, como gesprekspartner, bo so matende awe bisa ku achteraf e minister bin toch seka nan, bin bedij. Anto mi ta bisa, um, pakiko sali gelijk bij media um, ataka bisa ku um, minister no komuniká ku nan. Mi ta bisa si bo tin un linea di komunikashon onderling, papia no, papia onderling, anto despues sali. O sea, mi ta komprendé bo, sí. No, pero mi ta bis'é pa un motibu, pa tin hopi ruis kaba. Anto mi ta kere típiko chikitonan asina ei, bo ta keda beta mas zeta riba e kandela. Anto mi no ta haña ku tin mester, pasobra tòg achteraf awe e minister a a a aserká bo, bo ta bisa den programa sí, pero e ta geregeld. Minister a aserká nos. Anto esei mi ke, mi ke pa nos um, realisá tambe ku nos tin gezamenlijk un meta, Albert. Anto tin bia nos por lubidá òf nos por tira stap muchu lihe, pero komo si e trae talon no. Anto asi e no bai trae talon bo ta bin den publico no. Pero Henry te cos ei ta loke cu nos ta papiando fo'i meinta riba dje pa nan por comprende. Dialogo ta nifica ami no ta conta. Nos e totalidad ta conta. Prome cu mi tuma un decision mi tin cu puntra toch. Sí, Mi tin cu 100%. analisa toch. Mi tin ku Sí. wak e konsekuenshanan ke esei tin mara. Mi ta na bo ehèmpel. Ami ku mi señora disí ku nos a bai Belize den e siman di karnaval pasobra den karnaval pero um, nos ke bai Belize eh, pa nos wak e um, monumentonan ku tin de Inca ke Maya na ebo. Ah, ok. Nos a kumpra ticket, nos a pas par tiki tiki riba dje. Awor di repente bo ta bisa mi ku mi bo bai. Pasobra mi tin ku bai skol. Bo ta komete ku absentismo na skol lo bira haltu haltu den e temporada ei. Sigur. Esei ta uno, ku tur e konsekuensia ku esei tin mará na dje. Pero di otro un banda, bo ta faltando e dosente rèspèt. Pero, pero tin un punto, no? Anto mi ta kere esei ta hunga un ròl si. Um, algun luna pasá, promé ku minister bia bin Hulanda, den vèlt di enseñansa, si mi ta kibuká, schoolbestuurnan a manda un karta p'e. Nèt un dia promé ku el a bia, segun mi. Sí. Um, reklamando, kina a reklamá dia ei tro? Mi a lubidá ta kiko nan a reklamá. E minister a bisa ku e tin reunionnan planifiká ku schoolbestuur, konsekuentemente den e próksimo reunion e ta atendé e kos ei. Sigur. Anto e e kos ei ta pone ku ora e sindikato haña un informashon e ta sali bin mesora aden pa bo no mester bai bent'é un luna bèk atras. Sterker nog, bo tin un Hallo. proseso di Satan. CGOA tambe. Pero e koe no ta no a funciona nunca ni le no funciona nunca tampoco. Pasobra cada CGOA vez nan ta legal. planifica un cos en CGOA, mei mei di periodo di reunion ta sali un otro un fastball cu ta worde pasa, anto CGOA ta dushi pa yama pasobra cada reunion cada integrante ta cobra extra. Placa. Oh, sí, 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 dushi. Un tin Eh. chance pa nos foi Hulanda aki? No, ambu. Wak, atrobe, Javier, mi ta bolbe explica bo. Minister van Eindhoorn tin ku wak bon ken ta su konseheronan. Kere mi. Ami tin Kere lunas mi. ta bisa kos aki, Albert. Mas skibiele, bo sa ta Sigur, kòrda, mas sigur. m'a pone un, un folder hel, anto m'a pone ku sei mester kuminsá kore ku hende for di den su gabinete. Anto e problema ta ku tur hende ke pa ami bisa nòmber. No, ami ta bisa yu nòmber. No, Bo no, sa no, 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 mester no, no. bisa nòmber. Stòp di sinta den kantor di sektor direktornan hasi redu. Ey, bo ta. Esei nan tin ku hasi. Anto, anto mi ta bai mas leu, no? Mi ta bai mas leu. Nos tin 29 mil studiante na Kòrsou. 29 mil. 300 i piko. E 29 mil studiantenan ei tin ku haña edukashon. Sea bo ke òf bo no ke. Dado momento ta nan ta prioridat. Abo komo beleidsvoerder, beleidsvoerder nifiká ku abo ta traha e beleid, e e e e e e maneho, anto bo ta mand'é pa bo hendenan ku tin ku voeren uit ebo. Bo sa kende bisa bo? Ah, abo ta ei pa kuater aña, mi ta ei pa semper. Ke bo ke bo hasi? Sí, sí. Anto, Sí. a yega tempu pa bo skuif hendenan ei ku ta stroba un desaroyo. Paso nos hóbennan ta wòrdu privá, nan ta wòrdu strobá pa motibu ku tin un par di hende ku tin nan ku no tin ni yu, brother, ku nan no tin ni interes den mucha. Anto, dado momento, si bo ke trese un kambio, manera MFK a na promé ku elekshon a propagandá, bo ke trese un kambio den e spektrum di pais, ke men enseñansa tambe ta parti di dje, Significa cu bo tin cu scoge nan cu a trece e problema pa abo, pa bo yu, y lo trece pa bo nietonan si bo no trece nun cambio. Ke men? Hey, oh. Si, dal bai no, Mary. No, basta, Albert Cliff, mi tin, mi tin dos cos cu pastora mi ke, mi ke trece nan dilanti cu Javier su indulgencia. Sí. Un di nan sigur ta algo cu, ja, pa mi e ta un mixed feeling. Ta e salario mínimo ku a ninga pa subié. Sí. Awor, wak, mi ta kere en berdad kos ta malu. Pero mi mira den kos ta malu ku e salario aktualmente masha bini pa e trabou. Anto ta husga, no, pero si subi salario tur hende pa e trabou. Mi ta kere kos ei. Pero bo sa kiko ta e doló? Kosto di bida, servisionan di utilidat ta karu, tur kos ta karu den un pais. Awor mi ta bisa, no ta sinti pa hendenan. ku tin e salario mínimo ei. Um, Harry. A, a kampaña hasta ku lo hasié. Harry, skucha mi bon ku mi ta bisando bo. Mi ke bai splika bo di un eksperensia. Danki na Radio Mas ku nan ta yuda mi ku e van di radio, pasobra den e van mi por karga shen dies saku di kuminda, anto weekend mi ta bai banda bou. Un señora ta konta mi ku e ta traha na un luga. E tin 25 aña ta traha na e luga ei. Su yu muhé a bira 22 aña, el a kaba skol, el a pidi e doño di trabou ta tin luga pa un hende mas pa tuma e mucha. E yu ei a drenta haña e meun salario ku e mama ta hañando. My God. Hombre. Ke men, e señora tin 25 aña ta traha na e lugá ei, e yu muhé a drenta den dins, haña e mesun salario ku e mama tabata haña na e momento ei. Mi Dios. Ok. Banda bou. Un bario lubidá. Ku ta kuminsá for e Zegu bai kaba te na Westpunt lora bin bèk ariba. E mama ei tin ku kue konvoi di seis or di meinta, so si e pèrdè esun di seis or e tin ku kue esun di ocho or, antes ta lat pa yega su trabou. Kamendi e tin ku paga konvoi pa bin otra banda. Di otra banda e tin un kana bai Punda, anto si ta traha na Saliña òf unda ku ta otro, e tin un kue un bus mas, ku ta mas o ménos un dies florin pa dia na transporte Na públiko. bus, si. Ora e señora ke yega kas tardi, ke lugar sera sinku or, e ta yega kas bani shete or i mei pa ocho or. Ke a sobr'é? Drecha kuminda pa meinta pa e muchanan bai drumi. E tin ku lanta seis or, e tin ku sali kas seis or pa kohe bus. Un henter un luna largu. Kua gobièrnu bo a tende papia di e señor ei? Kua hende bo a tende papia di e señor ei? Kua persona ta pone preshon pa a lo ménos tin un transporte públiko aseptabel ku e persona aki ora e kaba e trabou e por yega kas den 45 minüt òf un ora pa máksimo? Niun hende. Anto nos ta papia di mandatarionan ku ta bin for e banda bou. Hallo! Sí, sí. Ocho, seis, kuater. Aha, te koi. Nos ta papiando di hendenan ku ta konosé, konosedó di e problema. Di e problema, sigur. Nos tin un problema mas. Un mucha di banda bou ku ta siña landa den laman salu a bai kompetí den landramentu sinkronisá haña su medaya di brons. Banda bou no tin un zwembad. Hambo. Problema ku ta tin rondó di vèlt. Albert, den parlamento, Hensley Koeiman komo parlamentario na 2016. No papia, no papia komo di di Hensley Koeiman. Sorry. No, no, Hensley yo a pika, pika, menshoná e Albert. pida aki di Bon mucha homber, pero zwembad. ketu na na na. El a menshoná di zwembad pa banda bou. El a menshoná over di siñament di landa na banda bou ku bus, ku SDK, ku e kosnan ei. Javier. Hensley a sinta kuater aña komo minister, el a lubidá ku ta tin mester ei bus pa yuda muchanan SDK Ora pa e siña mucha landa. sali skol, no VSBO, no ke yega banda bou kuater or di tardi. Kua bus e ta koe pa bai? Kua SDK? E bus di seis or pa yega kas ocho or di nochi pa e drumi lanta mainta bai skol trobe? Esei ta unu. Ami, ami, Albert Wilson, mi ta bis'é ku outoridat. Ami tabata den Sedreko pa mas ku kuater aña. Nos traha un plan pa un zwembad huntu ku e vèlt ku e pista ku mester a bini na Barber. A malversá e sèn, a kue e sèn. Te awe no e no bai será, te a kue e sèn. A kue e sèn. Mester a bin un zwembad na Barber. A mester a bin un zwembad einan. E kos ei no a bin, anto por lo pronto nan no ta lag'é bin tampoko, pasobra no ta kumbiní na niun te ora elekshon mi a bin konta bo yen historia di Maracaná ku yen ko. Anto pa señor Gilmar Pek Pisas, mi amigu, ami ta konsider'é mi amigu ainda, mi sa ke ta mi amigu, pero ami si ta konsider'é mi amigu. Shonnan, si nos ke edifiká e bario di Banda Bou, si nos ke lanta e outoestima di nos hóbennan den Banda Bou, Si nos ke kuida nos grandinan den banda bou, e no ta kosta sen, e ta kosta boluntat. Hey, Albert, un otro problema ku mi ta mira, ku mi tin duele di dje. Nos ta papia di nos ta papia di situashonnan booming ekonómiko, hotelnan ta lanta mene paddestoel. Poko tempu nei tabatin un un sesi, kasi 700 solisitatie. Ora bo bai wak, nos hendenan ta bellboy, camarera, busboy. Coffee, Anto mi ta tea. bisa, anto ministernan ta para bisa si desaroyo ekonómiko, pero bo ta mira e bek den pais, pasobra nun di nos hendenan ta den un posishon Middelkader, mi ta pidi posishon di ehekutivo. Middelkader. Kon por ta? Nos ta bisa turismo ta nos palanka di ekonomia. Nos no ta zòrg prepará nos hendenan riba un nivel, sikiera middelkader. Mi ta bisa, oké, no tur hende por ta middelkader. Pero caramba, no tur hende por ta bellboy tampoko ku kamarera. Anto tras 50 ora pa siman. Kom op, man. Corta tomate ku siboyo inter dia trecha Ay, hombre. Ban serio. Ban serio. Anto bo ta papia di desaroyo ekonómiko, bo ta mira e bek den nos hendenan. No, pa sa dikon? Pasobra nan ta konfortabel. Wak. Ah, Escucha, no. bon ku mi ta bisa awe, Henry. E gainan ku ta papia ku nan aki, ta biba den Jan Tiel, den Jan Sofat, den Sí, Jan Sofat, sí, met korte Den, af. met korte af. Nan ta bisti sapato maron, ku fa maron, nan ta kore auto nechi, nan kasá ku nan yu, nan ta bai supermerkado ora nan ta bon, nan ta kue sinku galiña, pasobra nan por kue sinku galiña, kushiná kaba, bai kas kuné pa tur hende bin kome, nan por benta ku kuminda bon pa kachó, kaminda nos duna kachó kuminda di kòrel, kaminda boso ta esei nos por kumpra, nan ta duna e kachó e galiña ku nan no a kome ayera i boso no ta kome kuminda di siguiente dia tampoko. E hendenan ei tene konfortabel, anto Javier, Henry, m'a lanta, m'a nase na Westpunt, mi biba na Steenrijk. Ta, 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 ta un, un kos masha kompliká, no? Pa mi por splika, pasobra na Westpunt e tempu ku nos a lanta no tin koriente ku awa ainda na kas. Enton nos a bin Steenrijk, nos haña nos ku konopi di drei, lus ta sende, kramchi awa ta basha. Pa nos e ta, no hari, ta, ta un kos, mi ke men di, di otro mundu. Nos a drei konopi te dañ'é. Bon, mane? Oké. Dado momento nos a bai skol pariba. Nos a mira mucha pober. Nos a yuda masha hopi mes. Mi mama sigur, mi tata no papia mes. Famianan tambe pober. Pero nunca den mi bida mi a mira hende ku hamber. Ke mi a mira hende pober, pero no hende ku hamber. Awor ki nos tin hende ku hamber den bario di Banda Bou. Nos tin hende ku hamber den bario di Fuik. Nos tin hende ku hamber den bario di Koraalspecht. Nos tin hende ku hamber den bario di Brievengat. Nos tin hende ku hamber den barionan di Kòrsou. Anto no lubidá eh, e barionan ta kria, krea nan mes reglanan i norma i balor na e momento ei. Kusa kada hende ta zoek maar uit kon nan ta hasi sobreviví. Pero, pero bosan sa, bosan sa kita, kita e kos, ora mi tende bosan di e trahadó den turismo ei, por ehèmpel, no, pasobra hopi bia ta e trahadó di nivel mas abou ei ta pasando den e kosnan aki. Claro. Balaga, Tende, sigur. ta for di tempu di Errol Cova ta minister di ekonomia den, den land, no? Nos ta papia di turismo ku refineria, komo dos Sigur. pilar ekonómikonan. Ku Winnie Paulo komo staatssecretario. Sigur. Juist. Voor di tempu ei. Mm. Nos a dos pilares económico aki. Entonces, mi ta pensando o aki, um, um, 90 y pico, segun mi, 93, Winnie Paulo tabata staatssecretaris. 94. 24, ora para kabilante ei. Despues, despues, kopo split, pitinan na. bailanta pelka peigunan. Sigur. Pero, shonan, ami tambe ta den turismo. Mi kasá aki tambe ta den turismo. Ami no a mira futuro den turismo. No tin. No tin. No No tin. tin. Un trahadó mi Ke no bo te mira keda esaki. pasaba, bellboy? Hombre. Ma, e, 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 Anto Henry, pa kono ta bellboy matra? Ah, Sí, bueno, Sa- 18 aña, masha dushi Bellboy, mes. busboy, hombre, mi man. Camarera, Awor, calma. awor mi ta bai explica boso un cos. E mucha muhé ei, ta traha den hotel ei, ta haña 1800 florin pa luna. 1800 florin. Di cual 400 florin ta bai na transporte. Kompalaga. Kora bon. Awa, Albert Beach, mi ta kita bo palabra. Ke mi suna Barbara Beach pa riba ya? Ai, um, caminda Kabe si, tu wene de biba yando riat, e tingu bai haye, e tingu sali un dia prome. Ah, ato ora llega te bebe koffie bij kas back. Ke meni, dado momento nos ta lubida, anto bo ta un minister of ex-minister anto mi papia, si tin desaroyo económico, oh, blum, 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 blum. Brother, bo no sa mes kiko hende ta pasa den dje. Bo, mi ta duna bo sa un ejemplo, Viera, bo sa, Nos a tin un proyekto pa duna hóbennan trabou. E proyekto aki tabata un proyekto ku tabata ta tremendamente bon. E hóbennan tabata bin traha na Caracas Bay, drechando e fòrti. Anto um, nan tabata pa kada dia ku nan bini nan ta haña un parti di nan sèn, anto a base di esei ta bai tuts nan wak unda por hinka nan, anto nan hopi bia nan ta bai kore stage nan ta keda. Mi tin un hoben por ehèmpel ku a bin kore stage na airport, awe ta hefe di e plataforma di airport. Ja. Anyhow, mi tin dos hoben ku tabata biba na, bo sa unda ta Fuik? Fuik ta Seru Pretu, Seru Machu, patras ei atras. Ja. E gainan tabata sali na pia kuator di mardugá, dos ruman, saludo pa nan, kana bini Caracas bai tur dia, yega promé hendenan na trabou. A bin un gobierno ku señora Martha Dijkhoff ku un par di hendenan i mas ku a disidí para e proyekto ei. Mi por mustra bo hasta e kopi di e proyekto ei. Nan a para e pasobra nan no tin ningun otro kos. Wèl, mi ta papiando di seis aña pasá. Nada no a bini. Nada no a bini. Anto e hendenan aki Hendenan aki ta papia ku hende di desaroyo di pais, anto nan tin boka grandi nan ta invitá nan bin papia. Ta hendenan no ku ta peligroso pa nos komunidat, hendenan aki ku ta stroba desaroyo, anto e konan aki ta molestiá mi pasobra mi konosé doló di nos komunidat, mi konosé doló di mi pueblo, mi konosé mi hendenan ku tin doló, anto mi ta ku sinta tende un hende bin papia bagabunderia. Anto mi ta bisa, eh, wanta, wak, Javier, no tuma mi na malo, Henry tampoco. E kon aki nan ta emociona mi, no? Sa di kon? Pasobra ami sa kiko ta pasa e fonan, mi sa den mucha ku ta yega skol ku su bate awa so den su tas. Ora e muchanan dal un hap den un pastechi, no, su boka ta basha awa. Un mama ta bisa mi, meneer, riba un djarason di 21, 22 di luna. Meneer, mi no tin nada pa yu bai skol kuné. Meneer por yuda yu. Awor, mi por yega komo un pastechi duna yu so. Pasobra otro muchanan ta bisa e ta kisa kita ba. Bo meneer ki men? Mi ta kumpra un pastechi p'e skondí òf mi tin ku wak dos amiga di dje anto trei tu tres pastechi pa e kos keda manera un tiki gezamenlijk. P'e, pasá p'e no sintié malu. Awor ta dia 21, 22. Falta ocho dia pa e luna yega, tòg? Ke men e ocho dianan ei, e mama no a bisa mi, pero mi sa ku mi tin ku atendé ku e mucha, tòg? Sí, sí. Mas ku klaro, no? Ok. Awor ta bin e punto kaminda ku e mama ta bisa, Javier, permití mi splika e koki. Mi a yega na un kas den un bario, anto e ta riba nos lista. Saludo pa Yves Cooper, mi brother. Um, ma pita e señora, un señora in de grande sali. El a sali, e diga ne ta tal hende, di ku mi si. Diga ne kuantu hende tin den kas, pasobra e ta pregunta ku nos hasi normal, pa nos sa ki tipo di pakete nos ta duna. E señora di ku mi ta e ku un ruman muhé di dje, pero e tin e kuater ñetunan tambe. Mi den kuater ñetu di kuminsí pasobra e yu muhé ke e hombre a pèrdè trabou nan a pone yunan sika dje. E muchanan aki ta tin un siman ta bebe awa ku salu. Nan barika ta basta manera na Biafra e muchanan ta barika asina grandi pasobra nan no ta tin kuminda anto pa pa e e salu ta wanta e awa den nan sistema. Mi ta kere mi no por duna e señora un pakete pasobra no ta bai yega. No ta bai yega no. Mi mester a duna dos pakete. E señora ei mi mester a watch e close durante un periodo di tres luna pa mi sa kon mi tin ku atendé ku nan. Mi no ta un trahadó sosial, mi ta un yudadó. Pero awor mi ta yami den trabou sosial pasobra dado momento e señora ei no por kup ku e problema ku e tin ei. Pasobra e muchanan tin ku bai skol meinta tòg. Bo sa ke señora ta konta mi? E ta kue e bòt di awa Yende pasobra no tin frigider tampoco, pasobra no tin coriente. E ta yende bote awa, e muchanan ta bay scol cu e awa. Na scol tin mucha ta duna nan un snechi pan, un pida pan, un pida pastechi, un pida kiko. Bon pa sten sibi coy tur dia. Pero bo sa ki ta cos, bo sa ki ta cos, Albert, semper ta tin pobresa. Semper, Ami, semper. ami tambe a lanta, m'a lanta relativamente bon, pero mi tambe a yega mira tot na grandi masa cu um, un tanta di mi ta manda mi kas ku um, como ta bisa? Manda mi kas ku sen. Sí, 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 Anto sí. pa mi duna mi tata. Sí. Anto mi ta mi tata ta compra pan extra, mi ta come de ko. Lugar ta pa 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 mucha di school mes e pan e ta bai despues que Seguro. mi ta sa, mi ta sa na tonga wege don doy nos, sin nos ta sa. Mucho mas sa mucho bueno. Awo, awo, rumana. Pero e tinha woki ta espantoso. Espantoso, no papia. Awo, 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 ei, ei mi ke yega, wak un rato. Ei mi ke yega. E ta espantoso, pero bo sa kiko mi ta sinti falta di dje, Albert? Wak gobièrnu te pa fasilitá. Pero mi ta haña ku nos mes hendenan tambe no ta agrupá. Bijvoorbeeld, bo tin sentro di barionan. Si bo tene wak no ta bin kachi kuminda èkstra. Hendenan di onderstand no ta bin haña nada èkstra pa um, pa yanüari. Mi ta bisa den, den, den sierto bario no ta tur hende ta pober. Tin hende tin un tiki mas breed. Dikon no hende no ta organisá, kada bario organisá riba nan mes, pa hende den bario tuma e batuta, um, wak kon ta hasi pa yuda otro. Tur hende ta kai sinta boy palu ta gobierno. Tur kos, Eddie, e problema ta ku gobierno. E kos mi tin problema kuné, Albert. Eddie, e problema ta ku no tin sentro di bario na Kòrsou. Brievengaat No tin sentro di bario, Tin, tin algun, tin algun edifisio anto ku un fundashon a a a apoderá di e edifisio, anto e fundashon ta eksigí pa gobièrnu supsidiá nan òf yuda nan. Nos Pa ta nan pone pendiente pa un un entrevista pa ku nan Pa nan, pone pa nan pone kasamentu ku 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 batisamentu. risibimentu. Nos ta pendiente pa un entrevista ku Jeanette Juliette Pablo. Hopi kuné awe Mi ta kere otro siman ku Dios ke nos ta bai tene den den programa pa nos Masha kòmbersá un dushi tiki hende pasobra mes. e señora ei ta eksepshonal. Lo manda Sorry, ku nos sorry. Hopi respet Sí, riba e señora. sí. Nos ta aprendí riba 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 e kos, pero nos tin algun tema spesífiko ku nos ta bai trata kuné otro siman ku Dios ke. Pero nos mester kambia nos struktura di sentro di bario na Kòrsou. Ora nos kambia e struktura ei, nos por yega na lokual ku abo ta anhelá aña ku tin pabou di bo kas ei, kaminda ku tin un sentro di bario, di bario. Sí, di No tin e bario, kos ei. sigur. Camina tur hende di Ehempel di barrio semper, bati no? Ehempel di semper. Gobierno ta doño di centro di barrio. Ten ku ama traha na SEFBA. Gobierno ta doño di centro di barrio Buena Vista. Tin un fundacion di un persona so activo 30 aña e tempo ei, ei nanan, mi sa ke te ainda, como, como tu kos di centro di barrio. Escucha bon, gobierno, e, e edificio ta kai bou di gobierno SOW. GMN ta paga hür dje edifisio pa por pisa yu den e sentro di bario. Ta loko pasá òf frustrá nos ta. Anto ke ta paga koriente ku awa? Sefba ta manda supsidio pa paga koriente di ku awa. Paga Anto trato, esei tabata bin paga for di hende ku ta Ministerio di limpia. Onderwijs. Sí, paga ku hende ku ta limpia, paga tur kos, anto hendenan ke Juist. provecha e dje. Anto ora un tin kòntròl riba ken ta kobra ora tin risibimentu ku batisamentu No, ku un tin nada. fundraising ke konai. Anto, Nada. anto, na mi bisa si, no, pasobra Joe Marchena ta un djende nan ku disiendo bario Brievengaat, por ehempel. Juist. Joe Marchena ta hasiendo su máximo anto e tempo ai mi ku ni a diskutí hopi pasobra mi tin ku defendé un beleid komo trahadó. Pero mi tabata di akuerdo ku e beleid ku mi tin ku defendé. Anto mi tabata laga algun steekjes aki aya pa mi bai mei tòg ku e e lokual ku segun mi ta struktura korekto. Pero bo ta mira ku Brievengaat Joe ta hasiendo su máksimo esfuerso pa e kos bira un un organisashon di bario awor aki. Sí. Anke e tambe a a lèn un tempu muchu un banda den komienso ku bo ta mira ku e tambe a bai mei ku un otro grupo ku ta gewoon diktatorial tin ideanan. Sí, Pero sí, e kos sí. no tin struktura na Kòrsou. No. No, no, no. No Ja, tin pero struktura. ami, ami, wak, loke ami ta pretende, a pretende, loke ami ke geef aan ta ku Wak, dor ku mi ta traha den un, mi ta, mi trabou na Hulanda tambe ta un trabou sosial, trahando na wooncorporatie den barionan, mi nos ta yuda hende. Pero mi ta bisa, nos ta yuda na momento ku hendenan duna partisipashon. Nos mester partisipá. Anto e kos mi ke pa nos hendenan bira mucho mas aktivo. No sinta wara, mi tin tole gente da gobierno, mi rete more da gobierno. No. No, lanta tira stap. Ok, kon nos ta hasi pa aktivá? Anto e kos mi ke Albert Wils, por tin pobresa, hende sin trabou, pero ban pa partisipá pa nos ban yuda otro. No sinta ketu, mas atras nos ta bai, toch? Henry, mi problema grandi na Kòrsou ta ku nos ta hende nan asina sumiso ku hopi bia nos no ke prende sa nos doló fásil. Pero si mi trapa bo pia, no? Anto bo no bisa ai, mi no sa como trapé toch. Toro Ja. bo bisa ai, dus aba ta sorry, ma trapa bo pia dispensa. Pero bo bo tin un pia tun doli. Tur trapa. Bo no ta bisando ai. Anto bo ta orgulloso ke tu bai. Ai, Ke no, tu ban bai. serio. Ban serio. Bo Ban na mi serio. sale pa bo. Bo ta bo sali kas, bo tin Gucci bisti ku Louis Vuitton. Bo ta bon drechá, bon pelá, bon feitá, anto na kas bo frishider tin awa ku ijs. Sí, pero wak, anto esei ta e problema, mi ta kita bo palabra, esei ta e problema ku na Hulanda aki hopi di nos ta nos ke problemanan tambe. Si bo kue nos bisa un voorbeeld den wooncorporatie, Bo ta yu hende ta debe 4 5 luna di kas, kaminda e por a yama dentro regeling ku mi por paga 20 euro pa luna. E no ta hasié. Pasobra ta Harry ta mes antiano kuné, Harry ta sa su kos. Pero e ta warda te ora ku der warda bin pone kosta riba dje, i e tin ku bai skol sanere pa tres aña, ken tin nada. Anto, ami ta bisa ta bèrgwensa falso e kos ei. Sí, hom. Bèrgwensa ta payasada. Paso bo tin ku atendé bo asuntu, tòg? Harry, mi ta bai, mi ta bai splika bo un kos. Mi mester riba un pakete pa un hende, anto mi a yega na un garashi den e bario, garashi grandi, anto mi a puntra nan ta unda e kas ta. Nan di ku mi, pakiko? Mi di ku nan, no, mi tin un pakete pa biba pa tal hende. Nan di ku mi, no, no riba pakete p'e. Mi di, nan di kon? Nan di ku mi, e gai nos teme tur dia pa bin yuda nos traha kenta bin. E keda drumi na kas, basilá. Bon, mi di, ta bin. Pero nos tin un hende si ku e no por traha awor aki pasobra su man ta malu, esei si bo por biba pakete p'e. Anyhow, m'a disidí kambia di posishon, m'a hiba pakete pa e meneer. E meneer ta konta mi, e tabata traha den bou, pero el a haña un aksidente, anto e no puso su man drechi, e nan a oper'é, anto e ta tin dies florin. El a bai den un supermerkado, un chino, banda di kas na ei, anto el a kumpra un saki aros, el a kumpra dos bleki tuna, siboyo ku su promenton ku su tomati, E kota ta nuebe tantu. Kemendi, pero e saki bleki tuna ei ta yega pa inter e famia. Hombre, mi Dios. E no tabata ladron, pero e lorta un bleki. E lorta un bleki pasobra e sa ku esei no ta yega. Kemendi, e okashon òf situashon a pone e persona aki hasi un kos kontra lei. Ora el a wak e pakete nos mi papé su wowo yena ku awa. Anto mi so ta hari paso mi señora ta kopiloto anto ami ta stuur. Anto ora bo te ora bo tende e hendenan aki papia no bo sa ku bo kurason ta bira asina chikí pa kon duru ku bo ta pa kon hòmber ku bo ta bo kurason ta bira asina chikí pasobra un hòmber duru ku ta traha tur dia pa su famia kome no por hasié. Anto nos ta bin bèk e ora na e Loke ku Henry a bisa ora ati, e orguyo falsu. Sí, amo, sí, Hende ku amo. ta skonde tras di sierto konan show, anto kaminda ku e bèrdat skondí tras nan ta enteramente otro. Anto e nana mi ke pa nos pueblo kuminsá realisá, no? Si bo ke hende yuda bo, bo mester por mustr'é bo doló. Si e no sa bo doló, e ta pasa bo forbei bai keriendo ku bo ta bon kaminda bo ta mas malu ku tur. Sí. Hey, Albert, mi te dá un voorbeeld fácil. Wat keer na Holanda aqui, ora tin campaña, mi pon un hende parado delante mi porta, ta bin cu saco di pork chop cu cu spare ribs. Bo cabeza bo. En ta pasa awo. E cos ei ta e cos cu ta haci mas dolor. Hendenan, politiconan sa dolor di hende, nan ta haci mal uso di e dolor di hende. Claro. Pa tene nan na liña. Cos ta hopi doloroso, hermano. Anto, kiko nan ta haci? Nan ta haci den dos siman prome cu campaña, ora nochi cu bel bati, nan ta mira no hende mas. Yo, yo. Pero cada bes di nobo, cada, cada cuatro aña, nos ta bolbe cai den men trampa trobe. Sí. Harry, mi tabata moderador na dos ocasion durante di eleccion cu a pasa. Un bia den bario di Otrabanda, un bia den bario di Fuik. Como nos invita tur partido politico bini. Den bario di Fuik tabata un siman largo. Caminda cu cada dia ta tin dos of tres partido politico. So no ta hopi, no? Ora mi tende hendenan aki papia ta un retorica di 60 aña largo. Hombre, sí, sí, no te waki, no te waki. Un retorica di 60 aña. Men, en aki nos, como politico, na no siña net, net nada. Un saludo pa Dirty Lucia, mi amigo. Ora nos a sentá cerca defunto Rufus McWilliam, e ta bisa nos tene ki rumannan. Bosnan tin ku trese e kambio. Bosnan mester trese anto pa mi, Dirty Lucia mester bira gobernador mes, na manera di papia, den e pais aki. Pasobra ta un hòmber ku hopi eksperensia, un hòmber drechi, un di e pokonan ku a sali for e politika anto keda e mesun hende ke tabata promé keda den politika. Ja, inderdaad. Um, señora Janet Ciudad Pablo, un hende ku konosé doló di e barionan. Señora Rosemary Oh, Allen, un, un señor Jimmy Basilio, um, un Buis Augusta. Mi ke mende, ta hendenan ku konosé. Gobièrnu no ta usa nan. No, no, no. Bo sa ken ta usa? E gai ke sapatu maron ke fa. No, pero bo sa ke nan ta hasi tambe. Bo ta kòrda kon un tempu un primer minister ala buis hasié su medewerker? Sí. Bo sa dikon? Bo sa dikon? Pasobra nan tabata bai bashé abou, anto buis nan tabata bai pidi pa bira primer minister. Serio? Anto bo sa ku ami mester sa. Ami no sa, ta otro contando. Bo sa ku ami mester sa e kos net net. Osea, bo sa ta ken ta iba share bou. Mi sa bon bon dura, papi. Despues, despues na ba share bou, pero ya, historia bira otro. Na, Hey, cuánto ah. dia? 56 dia? No, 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 no. Na mi wa, no. No, así ta despues, así ta despues. Ah, ok, super bem. Sí, sí, Hey, sí, sí, Albert. despues, sí. Un problema, un dolor ku nos tin, te robar nos papia di dje. La nos, nos ta pone de hak van de tak, maar de tak van de hak. Un problema ku e uitvoeringsagenda, of problema, mi ta sinti hopi dolor na momento ku e coho bira realidad, wanneer nos ta mira ki lo bira realidad, pero na momento de e uitvoeringsagenda. Mirando ku bo tin un ambtenaar aparaat hopi di swak, pasobra e mihó ambtenaarnan di kalidat tur a tuma nan plaka babai, so nan ke tin nada ber ku e ambten ku e ambtenarij manera e tawa aki. Esnan ku ta dal vla saka vla a keda sinta. Pero e uitvoeringsagenda ta e parti primordial di e koho, pasobra e ora ei bo tin ku pone in werking. Kon bo ta mira e kos ei? E uitvoeringsagenda wòrdu traha dor di nos ekspertonan. Sí. Ta tekòrt kominan ku nos tabata tin durante añanan den nos gobernashon, ku dado momentu ta tin mil i un rapòrt traha riba esei, i dado momentu pa komplasé Hulanda un par di hende a disidí di mustra nos tekòrt kominan, anto nan a traha un uitvoeringsagenda. E ta mará na e koho. Bo a bisa un palabra awor ei ku mi no ta di akuerdo ku bo kompletamente. Koho ta den vigor ratu kaba. Ja, Sí, ja. sí, pero, pero nos primer minister sali bisa, e tin seis luna di plaka, kisas no mester insrei mas, bo mester. Sí. Ik hou het, ik hou het in het goed. Qua koho ta na vigor ratu kaba. Sí, Awor ke nos sí, sí, gabinete Ruggenaath. Juist, nos trae un secretario di Estado nobo ku lo no bai cambia den su beleid Jamás. masha for di esun di eh, staatssecretaris Knops. No, Loke ta bai pasa ta ku ta bai pone mas preshon riba e islanan, kaminda ku nan saka e preshon ei, e islanan no por handle, ku konsekuentemente ta bai bira na tumamentu over di gobièrnu hulandes den nos gobernashon, lokual nos no tabata ke. Keme e che ku ta tin promé, ku a bira koho, awor ki ta koho 2.0, ta bai bèk na che pasobra dado momento nos no a i no por a hasi otro. Ke men di e paisnan, wak, tiene ta brua dos kos den otro, no? Nos ta islanan ku ta kolonia di Hulanda. Hulanda ta duna tur pais na mundu, tur pais na mundu, Ecuador, Chile, bo bai wak kuantu sèn a duna Cuba. Como laga, di caridad. Sí, sí, sèn Bon mucho homber. Sí, masha bon gai, sèn gai na. Sí. Pero nos tin ku paga bèk. Na aprel, nos tin ku kuminsá paga 947 miyon florin. Sí, sí. Kaminda nos no tin ni un sèn pretu. 90%, 90 sèn di nos florin ta na debe. Significa ku Na kada yu ku debe. nanse, kada yu ku nanse awor aki tin un debe riba su kabes di 27 mil florin ke tin ku paga. No papia di hospital, no sa papia di yen otro kos. Anyhow. Koho 2.0 anto e saki politico no bisa bo. Ta den funshon rato. Sigur. Si no e tranche nan no bini. Esei ta unu. Anto asunto di tranche nos bien lubida pasobra manera nos tur por a tuma nota awe nos lo no haya nada mas por lo pronto tampoco pasobra Hulanda ta rabia. Anto mi ta bai bek un rato no laga mi permiti mi bai bek un rato tres aña pasá. Gobierno hulandes a bisa ke no ta konfia e gobierno di Kòrsou. Ta konsistí di partido man, pin i partido par. Pa nan, nan no ta konfiabel, ke nan no ta haña sèn di mi. Mi ta bai pone sèn den un instansia otro ku no ta gobièrnu. Anto e tin ku maneha e plaka pa mi. No lubida anto par, señora Ana Maria Poletta, ku tur hendenan di par, e mester kòrda bon bon ku e gobièrnu hulandes a bisa nan ku nan no ta konfiabel. Ta dor di esei a bin ter e trayekto ku nos ta den awe di Coco Che ku tur e porkarianan ei. Pasobra gobièrnu hulandes no tabata konfia e gobièrnu di Kòrsou. E promé, e promé pedida di plaka na Hulanda, meneer ex prome minister Rhuggenaath a hinka un un bubbel den dje, un blaas di binti piko miyon pa consultancy. Boso no ta kòrda ku Kon balaga, kon balaga. Sí, sí, sí. Después la bisa ku, no, tin mester dje mas, no sé sa ke. Abusador bo santa. Bo sa dikon? Pasobra e grupo ku ta sinta na weekend thuis tur weekend ei, studia wak ki ora gobièrnu ta den sèn pa nan ranka e sèn ei for e pueblo. Anto un saludo pa nan tur e profetanan di maldatnan ei. E grupo ei ta bisa gobièrnu hinka aden. Pasobra nos tambe tin ku hay un parti for e kos. Nos por traha pa ober nada. Sí, pero oh, no olvida, nos país ta pasá poco dia, nos tabata tin nos uh, ami, nos flamante amigo Javier, um, que metro be? Steve Warroad. Anto, sí, su, su plegaria tabata ta e, e doñonan di kos ku ta trae cortina. Mi ta keda wak su mente clara, despues que sali fe, fe Staten, awor sa ku ta existi doñonan di kos, ku ta doñonan di kos tin nos pais den su pepe kaminda ta. Señora, señora Suzy Camela Römer, sintando den gobierno, anto ma gosé, mi ta keda gosé, un saludo pe. Sí, sí. El a bisa, el a realisá di e podernan ku tin trai cortina den gobierno. Sigur, 100%. Mi amigo, bo sa ken hende ta? Amo. Hendenan ku ta biba, ku nan ta parasita riba plaka di komunidat. Komunidat, sí. Ora si nan tende ku mañan, no? Gobierno ta un tranche di 800 miyon florin. Ja, Nan ta prepa, na harma kaba pa kita 200, 300 miyon. Sí. Hey, awor, um, laga nos bang den, den directo final. Mi ke bai un rato riba e 10 dia di time out, you know. Eso. E dies dia aki segun mi ta bira dies dia hopi pisa pa hopi famia na Kòrsou. E ta kaba. Si bo mira mi telefòn Javier mi por mustra bo, mi ta mustra nòmber pero mi ke mi por mustra bo kuantu hende paso ta bon pa mi splika esaki. Si bo tin un hende ku ta kontaminá na e momentunan aki ku e virus di Omicron of Covid 19. E ta kobra pa dia, 50 florin, 55 florin e ta haña pa dia. Su doño di trabou ta bis'é si bo no bin traha bo no tin sèn. Ke men e hende aki e tin ku bai traha maske e ta kontaminá Sí, i hopi e tristu. kontaminá su koleganan pasobra si e Hombre. no bai traha anto e ta konta bibia pa e ilegal i latinonan. E no tin entrada. Albert, mi ta kita bo palabra. No lubida ku na Kòrsou nos ta draai riba e karpinté, e mekániko e boi palu, e e e elektrisièn ku ta lanta un bia pa siman bai pasa waya den un kas, Kla. sin nunka paga belasting, sin nunka ta skibi nunka minda, gewoon ta draai dal vla saka vla. Esei nos sosiedat ta draai riba dje semper, tòg? E guy ku ta bin drecha mi outo, e ta bini, El a kabi dreche, m'a dun'é doshen florin, el a bai. El a pasa den kuater kas den un dia, el a haña ochoshen florin. Den un siman, e tin... E mester ta... Anto, mi tin problema ku esei, ta e grijze sector. Mi tin problema ku pasobra e tin ke sèn bèk den ekonomia. Pero na momento ku bo bin ku un time out, e mucha muhé ku tabata sali kas ochor, bai drecha tur kos den e truki pan. Pe truki pan kuminsá drai dies or. Sí. E bai trabou mas. E mucha muhé ku tabata sali kas dies or bai limpia e laboratorio pa dja mainta nan e laboratorio limpi limpi. Ayo. E gai ku tabata kue bia anochi riba hende punta pasobra bo mes sa tin kaminda ku no tin bus. Kmente nan ta kue bia kobra sinku elu, seis elu. E gai ei no por tra. Kemen, nos ta papia di time out. Anto den futbol ku beisbol, no, futbol no ta time out. Na de futbol americano tin time out. Time out, anto ku basketball tambe. Sí, basketball tambe. Hopi di time out, hasta un seconde prome ku wega kaba. Sí. Pero, dado momento, señor Pek Pisas, atrobe. Mi amigu Pek, mi estima bo, pasobra bo ta muchu banda bo mi ku mi, bo kurason ta bati pa e lugá. Pero si bo sigui bai trae konsehonan robes, mi amigu, lo bo dal bo kurpa. Sí, sí. Oh, oh, Albert, Albert, eh, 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 sa, kiko te problema mas grande tambe? Wak na momento ku bo lanta mente, bo bai traha, bo bin kas de 5, e dos pida cosa ku bo tin den frigidaire, ta keda para. Na momento ku bo ta na kas henter dia, e bleki juice of e paki juice ku bo tin ei, bo ta kab'é den e tur e oranan ku bo ta na kas. Enton, esei ta e problema. Awor bo por kaba kos kaminda no tin, hermano. Harry, oh, mi mama de fundo me se semper. Ah, bom. Camina no tin, no? Bo por Ah, nada. No por nada, hermano. Ah, Mucha na casa, no abre ijskast cada 5 minuten. Mas corriente tala. Ah, bom. Di dos, tanta bebe tur kos ku te den, bisa mama tin mas juice. Kiko kiko bo ke hasi? Kiko bo ke hasi? Ay, mi Dios, amo. Dolor, man. Atrobe no, mi mi ta mi ta Mi ta hopi kontentu ku mi por a eksperensiá Hulanda, mi por a eksperensiá Venezuela, mi a studia tur dos kaminda. Anto bo ta mira kon nan bibá ta kontradiktoriamente ku otro. E venezolano e ta krea kiko ta afei nada, lokual nos tambe tabata ta den pasado. Sigur, sigur. Kemendis e ta traha un ayaka, e ta traha un tamal, e ta traha loke sea, e hende nan a kome. Ja. Na Hulanda supermercado ta masha barata mes. Bo ta drenta, bo ta kumpra kiko bo ke, bo ta kushiná pa henter en, pa henter famia sin niun. Oh, pero mi ta kita bo palabra, sorry. Nos no a kore bai laga nos standaard. Mi no ta Masha kita leu mes. Te sei ta nos problema. Nos a bai masha leu mes pa nos standaard. Sí, oh, mi kier E sa wak nos e garoshinan di hende, ami ta bai supermercado kas tur dia. Pasobra mi tin ku vul bij e paketenan ku mi mes sen. Ke meni Bo sa falta un bleki corned beef, dos bleki um sausage, un kiko. Bo ta un cumpra con ai, un hariña. Hombre, ok. Te bai supermercado casi tur dia. Anto, tur hende cu ta den supermercado conoce mi. Pasobra mi ta bira nomber di supermercado nan, pero nan conoce mi pasobra tur dia bai supermercado. E guy cu ta dal su beti rom no, e tata ei no, na cas no. Mai un pakete, pero e tambe tin mester su bote rom chikito. Sí, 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 standaard. Pa hoor erbij. Eso es increíble. E mester dje toch, si no e ta e ta bir problemático na cas. Ami, bosan sa, ami su problema ta, mi no a sinti un bon invulling den e time out. No, ke papia di invulling? No tin invulling mes. Sí toch, ma kende No ta mi tin so. invulling. Wak. Mi bisa Kibo ke ben, Javier? Splika kibo ke ben. Ma, ma, ma verwacht bisa mi time out. Um, oké, toke de keda ala mas trempan. Um, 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 ma verwacht ku ta bisa ku, por ehempel, plaatje di dia ta bira invulling, ma verwacht ku ta bisa ku ta para buelo nan ta bira invulling of, o sea, un invulling because, pero No tin. Inhoudelijk, sí. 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 No, awo, awo mi ta bay mas leu ku bo, no? Bo a bisa mi time out. Javier, kuantu yu Kòrsou konosé e palabra ei? Ay, Albert, bo ta serio, no? Kuantu yu Kòrsou konosé e palabra time out? No, un pregunta mi ta hasi na boso dos. Kuantu persentahe di nos komunidat konosé e palabra time out? Sa ke ta nifiká time out? Ami ta kere, ami ta kere por ta un, un, un 30, 40% na esaki ku e ta nifiká. Ok, 30, 40% di 160 mil habitante, ku ta mas o menos un, nos bisa, bruto bisa un 70 mil hende. Sí. Ok. Net esnan ku ta vota. Net esnan ku ta vota, net esnan ku ta ku nan tin un ijskas, ku nan tin ku paga koriente, ku nan, ok, o e 70% ku no sa. Abo komo prome minister, opperbevelhebber, e homber ku ta disidí riba desaroyo di e pais, mester por hasié asina digeribel, verteerbaar na hulandes, ku e hende di menos komprondementu por komprondé ki bo ke men. Sí. Ta nifiká, time out ta nifiká bo ta sali, bo ta bai supermerkado, bo ta kumpra e kosnan ku bo tin mester, bo ta keda den bo kas, bo ta kushiná e kosnan ku bo tin, si ta pan bo tin mester, bo ta kumpra bo pan p'e mucha bai skol meinta, bo ta hasi tal, bo ta hasi tal, bo ta hasi tal. E e e detayenan ei nos a mes for di henter e totalidat. Si ta unu. Di dos, bo ta papia ku mi di time out. Tui ku KLM ta baha tur dia. Fiesta asina grandi den Yantil. Boy, anto no ta pena di anochi, no? Economia, economia, hermano. E bo sa kon bon Yantil a trae december? Hombre. December, Yantila yama mi primo, bis'é bin pone bo garoshi ki den mi bende loke bo ke. Mi sa. Pasobra nos no por, nos no por support tur cliente ku tin aki Bo sa banda nan. kuantu e gainan ku ta bende droga ei for no ta bisa mi, Meneer Wiels, bo sa kuantu sèn mi ta drei anochi aki for nan bendiendo droga? Awo, awo tin un pregunta hopi clave, no? Pasobra bo ta sinti ku, hende bisa, ok, kiko ta nos advies? Segun ami, mi advies no ta importante, pasobra Pek tin un kantidat di konsehero ke ta paga. Eksperto, eksperto. Si, eksperto den komunikashon, eksperto den tur kos, ke men ta nan advies ta importante. Pero ami a sinti falta di kontenido di e time out. Anto mi no ke kompará Gilmar Pisas ku Eugène Rhuggenaath, pero segun ami ora ku Eugène tabata tei, bo tabata tin un tiki mas kontenido konkreto na ta. Un ehèmpel, un ehèmpel simpel. Kasamentu ta un konseho. What the f... Yeah, van serio, van serio. Ruman, kasamentu ta mesun kos, mesun, ok, bo ta konsehá pa pa para kasamentu tambe, ok. Pero si bo no Pero para partij esnan, bo ta regla. Para entiero tambe no. Para entiero. Misanan. Para entiero. E no muri, wak e no muri. Sí, wak e no muri. Ah, para entiero tambe. Wak, e kosnan aki no, wak. Pek tin ku atrobe. Wat een niveau zeg. Mi amigu e ta, mi ta, mi ta keda mi amigu tambe. Mi stima e gai aki, paso mi sa ku su kurason ta na lugá. Pero stop di bai tras di bo konseheronan robes. Para kasamentu, para bat shon yu Kòrsou no ruman. Ta hende no. E yui ta nuebe luna den barika di mama. Ora e yui nanse nan ta bai mi ta benta nòmber di e lugá bai buska fiansa pa nan pone un kasa un batisamentu tur afó ku blas ku ku hende ku ta bin dòrna dos dia delantá ku limonzin ku tur sorti ko pasobra ta esei ta nan naturalesa. Anto bo sa bon bon. Uno, kasamentu. Kasamentu ta un kos ku den nos kultura kaminda ku bo ta invitá tur hende. Anto asta enemigunan bo ta invitá pa nan wak kon nèchi bo kasamentu ta. Kòrda bon, bo ta invitá nan pa nan wak kon nèchi bo bistié. Kiko, kon bo bolo ta, bo batrei di sinku ki. Pasobra bo ke tapa nan boka. No papia di e, no mishi, komo un prome minister, no mishi ku e detayenan ei. Time out ta nifiká shonnan nos situashon ta ferfelu, mi ke splika bosan kon nos ta bai atendé den e próksimo dia. Anto e no ta bai bira dies dia, bo tende, Javier? No, ami tampoko ta duda. Duda. Hey, laga nos, laga nos yega directo final hunto kinan asina ki pasobra nos a bula e ora ku nos a plania ratu kaba. Pero hopi, hopi, hopi interesante, hopi interesante. Hopi interesante awe. Hopi interesante. Anto Nos, ora bo papia nos sinti por keda ku papia Albert, te mañana, mi ta bisa. Amo. ora bo papia sinti ku Albert, bo ta komprende ora ei ku e podcastnan ku Albert a kuminsá kuné esei ku nos tambe lo bira sigur um programanan di kalidat, sigur programanan bon nivel kaminda ku nos por yuda eduká nos hendenan. Ke men di Shonan, keda pendiente, Albert ta bay start ku su podcast seka nos aki riba plataforma Entrevista ku meskos tambe nos gran amigu Nelson Pierre ku tin di dje tur dia. Boso a bin ta sigui el e kaba, awor di ki Albert tambe ta bay join nos. I keda pendiente, ta bay tin mas ku ta bay join e kanal aki tambe pa loke ta trata e podcastnan. Pero Javier, nos por, nos por, nos bisa om de twee weken, bini hunto riba djabièrnè anochi asina aki ku Albert Wiels, pa nos djis rekapitulá, nos bisa loke nan ku ta pasando, etcetera. Pasobra e interesante, pasobra bo mira e oudiensia, e nan ta hopi interesá. Sigur momento, rumannan, no lubidá ku tur hende ta den kas, eh. E nan mester, nos gou e nan bezig, rumannan. Sí. Awor, papiando di tur hende den kas, normalmente riba djasabra nos no tin, nos no tin programa, pero mañan nos tin un programa spesial, ku un persona spesial tambe, pero Sí, bia ta huntu ken? ku nos riba entrevista ku, e lo bai tei mañan ku djasabra shetor di Hulanda, ku ta dos or di merdia aya na Kòrsou, nos ta bai kòmbersá promé bia ku parlamentario, parlamentaria Ana Maria Pauletta. E ta Javier. parlamentario pa partido par. E lo bai Nos ta tin mañan ku dje un invitado di honor den un programa di honor. Maneho di pandemia ta bira e tema. Mi ke tende kon bario a a mira e kos aki segun señora Pauletta, kon skolnan ta eksperensiá esaki segun señora Pauletta, kon nan ta mirando e situashon rondó di ministerio di GMN segun señora Pauletta. Ke mi mañan ku dje un programa spesial. Um, normalmente riba djasabra nos ta tin programa, pero mañan ta bai tin un programa spesial ku invitados. Mi kolega no rabia, mi tin kasi un aña ta traha huntu ku bo. Segun mi nos tin dies aña ta buska e e parlamentario aki pa nos por papia kuné. Ta ki pasa ku ki pa baña hermano? Aña nobo no. Aña nobo, bida nobo. Okay. Aña nobo, aña nobo, aña nobo. No, mi tengo felicitabo. Sí. Felicitabo por logro. Sí, um, anto mi te felicitabo después también, que adelantamos felicitabo para después del programa también. Um, Eric o Javier, mi que, mi que um, permitime así uso de oportunidad. Sigur, sigur. Pa por mishi ku corazón di nos comunidad. Un comunidad ku a bira duru manera piedra. Un comunidad ku no ta interesá ki ta pasa ku su bisiña, ki ta pasa ku su amigo, ni ku su ruman, ni ku su sobrina, ku su sobrinonan. Un comunidad ku a bira ku si bo ta hogando nan ta filma bo pero nan no ta yuda bo. Hombre, oh, alsjeblieft, hombre. Un comunidad kaminda ku accidente tuma lugar, hende ta malamente kibrá den un auto, nan ta pará ku camera pero nan ta duna un man pa yuda hende. Un komunidat kaminda nan ta bai supermerkado señora falta dies sèn pa e por bai ku un paki di aletria pa e kushiná pa su yunan nan ta bira nan kara ya banda. Un komunidat kaminda ku nos no ta sinti mas pa nos hendenan. Un komunidat kaminda ku basta ami ta bon ki mi tin ku mes ku sobra. Anto si nos ke krea un komunidat nobo, si nos ke edifiká e pais aki, si nos ke yuda nos próhimo subi di nivel i laga nos bisa haña un un nivel ke por biba kuné den e komunidat aki, nos tin ku kambia nos manera di pensa. I si nos no kambia nos manera di pensa, shonnan, nos tur lo ta pèrdí. Sí. Keremi. Sigur. Sigur, sigur. Danki pa palabranan aki, Albert. Danki. Danki mes. Sí, sí, hopi bonita. Albert, mi ta kere wak bo sa ba ba toevallig mi familia ta den kas, sinta ta atendiendo bo aki. Nan ta nos bisa kasi boka abrí. Pasobra wak nos tur sa ku situacion ta difícil, pero abo ku ta make we make me in levende wijze, abo por bisa kiko abo ta mira. I hopi bia nos ta realisá ku nos situashon ta tres bia mas pió ku nos ta pensa ku nos ta mira. Dies bia pió. Dies bia, ma mas bone tres dies bia pió. Pa komprendé ke men ami ke ke komprometé ku bo ta nos tarea, Javier, pa nos por tin e programa aki mas konstante posibel. No pa papia, pero pa konsientisá, pero plus pa trese problemanan aki den aire i wak ku nos hendenan manera nos a mira awe, mi ta gradisí nan, hopi hende a sali bin dilanti ke duna un man, Javier. Ta algo tremendo, ta algo tremendo. Dios bendishoná kada un ku ke Kada yuda. un di nan, kada un di nan. Amen. Pasobra, um, dado momento, mi, bo sa no, Javier, Henry, mi kurpa ta kuerel akinan. Amo. Bo sa dikon? Nos tin pastornan den barionan ku sa doló di e bario ku no ta hasiendo nèt nada. Oh, mi ruman. Pastor, pastor, un hende ku yama su mes pastor. Oh, Dios. Ku no ta hasi nada pa su hendenan. Oh, Dios. Nos, anto, bo sa kita duel, nan ta bai misa, bai hasi orashon, hendenan kita, bo, bo mira nan ta insamá na laria, alabá. Anto bo ta puntra bo mes, ta kiko ta den nan kurason? Nan bisiña ta sufriendo. Nan sa bon bon, pero nan ta sali meinta, nan no ta kumind'é. Oh. Sí. Javier, mi ta papiando di, mi ta papiando di, wak, Kendenan ku a sali piskalat, gainan un saludo pa nan tur. Gainan ku a kometé algu robes, nan a paga pa nan kastigu, pero nan ta fo, nan a paga pa nan kastigu. Bo por duna nan dos kastigu tòg? Bo mane anto, poko di un amigo di mi ta bisa mi, Albert, mi mester di un par di tradó. Mi di, e, e, e tradónan aki, kon nan mester ta? Mucha yòn? E di ku mi no, basta nan tin boluntat pa traha. M'a manda tres gai ku a sali será, Javier, Harry. E homber ta bisa mi awe ta e mihó tradónan ku el a konosé den su historia di trabou. Anto ora ku seis Dios ora gracias. tur Dios hende bo. bai kas, no, nan ta puntra ki mas tin pa hasi. Anto e gainan aki ta gradesido ku e loke ku nan ta ko, anto nan hay un chèns, nan hay un second chance. Anto nos tin ku duna nos hendenan, anke ku nan faya den e komunidat, nos tin ku duna nan un chèns di nobo. Pasobra nan meresé esaki. Nos mester por priva nan. Anto stigmatisá nan, sí, bo ta kriminal. No! El a paga pa su kastigu. Nos tin mamanan ku a bai será pa motibu di droga, mamanan ku yo a nase den piskalat. No, hombre. E mucha ta traumatisá kaba. Ki bo ke hasi traumatis'é mas tantu? No, yuda e mama ei, yud'é. Por ta e ta difícil e promé instante pa e komprondé, pasobra el a sali fi otro mundu. Pero no pèrdè fe, keda ku e speransa, keda yud'é, keda papia kuné, keda papia ku e yu. Hombre. Hombre. Anto, brother, Dios, no? Hopi hende papia di Dios sin sa ki ta nifiká Dios. Dios a bisa nos, si bo tin un ofrenda pa bo pone pa ami, anto bo tin un problema ku bo ruman, Pone ofrenda bou, bai hasi Bai sega bo ruman promé. Anto kaba bo bin serka mi. Dikon? Pasobra e ta balorá e relashon di hende ku hende mas tantu ku e relashon di hende ku Dios. So hende ta bisa bo nan ta bon ku Dios, pero nan ta papia ku nan yu. Nan ta bon ku Dios, ta papia ku su bisiña. Nan ta bon ku Dios, papia ku su mama. Ke men nos tin ku kuminsá no na realisá no ku nos tin un balor komo hende. Dios a duna nos tur dia un bida nobo, un dia nobo pa nos por hasi kos pa otro. I stop di wak nos mes ku nos yu ku e pia diki ku ta bai hasi balèt ei. Stop di wak nos mes ku ta kore outo nèchi i hunga ròl kaminda ku nos ta mas bashí ku tur hende den mundu. Stop di wak gobièrnu pa saka abo for di den bo problema. Anto kere mi, Javier, E barionan lubidá, mi kurason ta hasi doló pasobra tin hende ku tin hopi pero hopi nesesidat den e barionan ei. Pero hopi bia nan tin bèrgwensa, nan a bati na tur porta kaba no hende no por yuda nan. No hende por yuda nan ku e yu drogadikto ku nan tin. No hende por yuda nan ku e yu ku a sali na estado ku diestres, dieskuater aña. Poko dia un par di polis ta bisa mi di un mucha muhé ku ta tin problema ku embraso pasobra supuestamente lo wòrdu violá. Ora nan a bai atendé ki kaso loke yu tin sinku luna bibu kaba. Eh eh. Sinku luna bibu. Ki bo ke hasi awor? E yu ta na bida tòg? E mama ta na bida tòg? Un hende mester yuda nan tòg? Sí, sí. Anto e kosnan aki, Javier, den e siman ku ta bini aki den nos podcast mi ta bay ilustra algun situashon ku ta molestia mi den nos komunidat ku hopi hende no ke para ketu na dje. Anto e ta molestia mi pasobra mi a lanta den un kas otro, mi a lanta otro, mi a lanta kaminda ku e pan ei no, si e ta bon pa bo, e ta bon pa mas. Nos por kòrt'é den dos òf den tres. Enta pa mi so. Ke mi so por come mi yena mi barika yen yen anto otro ta muri banda mi. Anto den e siman ku ta bai bin den nos podcast lo mi bai ilustra pa hende por komprende kiko ta pasando den nos komunidat di bèrdat. Ke men mi no ta benta nòmber ni bario pero mi ta benta e geval pa hende por komprende ku nos situashon ta hopi pero hopi mas serio ku nos ta kere ku ta. Albert, un tip, uh, sigur pa bo podcast, um, um, no menciona e problema so, pero laga nan sa e alternativa tambe. No, esei mi ta hasi tur ora. Sí. Ho- Si, hopi bia nos ta keda pegá den e problema, Sí. anto nos ta busca oplossing, nos kier sa ta otro nan mester soluciona nos problema. Sí. Eric, Caminda tambe nos mes. djadona ei den mi programa, m'a presenta e problema ku mayoria mayor ke pa nan yuba hunga beisbòl, pa nan bira Kenley Jansen, Ozzie Albies, Sí. bla bla bla. Pero tin landamentu, tin tiramentu, tin judo, tin Juist. karate, tin tennis, Sí. tin pingpong, tin masha hopi deporte. Anto ki m'a hasi? M'a presenta e esaki na tur e mayornan ei i maña shin pico mayor ku a pidi mi. M'a manda tur e informashonnan pa nan i dos di e muchanan aki den ménos ku un siman ku a apliká ya haña akseso pa bai hasi e sport test aki na Canada. Anto, e kos aki ta yena mi ku satisfakshon. Pasobra nos tin ku yuda otro. Manera bo a bisa awor ei, no solamente presenta e problema, señala e problema, pero e solushon tambe. Sí, e solushon tambe. Sigur, Sigur, sigur. sigur. Hey, Aubrey, masha danki mes tabata huntu ku nos awe i nos Hey, kere den Truman. rato. Di kurason, Hermano, rumannan, danki. I Keep up the good work. Keep up the good work. Sigur. Dios Si mes Dios lo ta pone nos- protegé bo i guia bo. si Dios a pone nos aki pasobra e ke pa nos hasi su trabou, pasobra e mes no por bin abou pa hasi trabou, anto e ta hasi usa nos. Por ta nos ni hala riba nos lomba, pero e ta usa nos pa hasi e trabou. Amen, Na su amen. bienestar. Sigur, sigur. Ke men rumannan, pa mi ta un placer, pa mi ta un honor di ta ta den programa ku bosnan. Bosnan tambe keep up the good work. Pasobra Amen. bosnan tambe tin un tarea sumamente, bos mas importante ku bosnan ta maginá bosnan den Aunke ku konstitushon. nos ta leu, aunke ku nos ta leu, No, aunke ku nos no ta sinti e dolornan, pero nos ta respetá esnan ku sa e dolor manera abo, p'esei nos ta trese bosnan den e programa pa bos pa nos por yuda informá i eduká, pero nos kurason ta bati pa Kòrsou. P'esei ta duel mi, Javier, mi ta kere bo tambe ta mira e mesun kos, ora ku den riba redenan sosial bo ta mira ku hendenan ta bisa ku nos di Hulanda no mester mete ku koe Kòrsou. No, Sí, mi sí, kende sí, koe. sí. Osea, e kos ta kansa mi, pasobra en bèrdat Si, mi ke lo mi no hasié, pero mi stima mi pais i lo mi ke lo mehor. Mi n'tei pa sinta kritika ni bati, No. mi ke mira mehoransa. Pakiko? Pa e problemanan ku bo ta menshoná aki. Sigur, sigur. E anto ami ta gradisí bosan pasobra bo sa kiko ta pret, na Kòrsou mes nos no ta hasié. Bosnan leu fi Kòrsou, ku bosan kurason ta bati pa Kòrsou, a disidi hasiel, anto na benefisio di e pais aki. Anto mi ta gradisí bosan inmensamente p'esei. Sigur, sigur. Albert, thanks. Tot despues. Te kos bon. Ciao. Eddie, Wow. nos ta topa mañan ku Dios ke ora ei. Sea, papa. Tremendo programa. Nos ta bai largu, pero sumamente interesante, ruman. Sigur. Mañan ku Dios ke nos ta kombersá ku señora Pauletta. Ke nos tin Anto- mañan, Trobe Javier? Sorry, m'a lubida un rato. Nos tin señora Ana Maria Pauletta, parlamentario partido par. Di par. Oh, ok. Hopi bon. Anto, um, djadumingu nos tin manera semper analisando, e primer analisando pa 2022. Sí, ta interesante pa tende di nos amigo Meindert Mac Royerom. E ta hopi activo ultimo dianan. Anto keda pendiente pasobra un djis aki um, Nelson Piar lo ta live ku su podcast di awe. Ke men di keda pendiente. Shonantu laga nos bisa te mañan ku Dios su poder. Hey, dank Ciao, je ciao. man. Tot bon. Doei.